E tari mata ua le vai e ngā tō ai tele. Ai o le vai whaalele le mali e toa. E tu lima ina ne inga apele a whai le ala o le vavau. Whape nala ngona ile ne ia sopa i o le atua. I le fola ina ma le tu talinga ina o le awhionga pa i a le atua i ana o ona tatofi so se whata tapua ai. A wale wha maano si o le ola wha le wha atua o le au kerisiano. Ma lo le whai o le whaiva. Wha malo foi le mamadu le atunu uli tapua ai mane ono sai. E ua se manuiti ai le mate whasavili. Le aso salo na whao te se malua se fuluma le lua afe lua wha. Ta lofa lava. Le maoto sa movi ingo le atua mana unanga masani. Tu sawa tu Bidwell isini au se talia. Ba alua ma le ata noa le tele sa Crichton. Se saunoanga mai le afionga le taitai sili. Le taitai o le taitai sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, le fōmai o le tūlafono, le fōmai o le polokiki, le fōmai o le tamao ainga. Ai o le taitai o le vahenga whaai e pui a ia taua tangata Samoa, le susunga ia tula e pawhatia lofa au e lua lupe soli ai lolo fia ngā lumalemana na ioti ai ono, Dr. Sailele Maliele Ngaoi. Le fetalenga ia munitalo ma le whaalawi loa le kampani telefonia le DD Cell i au nanga whaamanu ianga mo le mamadu le atunu. Si mea tunu ma si mea o tai mawai le ata mai le hero le porkalame. Le afionga le li whaipula le tu whale ata numeratol o a le tu maalo whale ata numeratolu. Tu whale ale le pule. Le afionga ia whepule ai. Matafeo tu au pepe le ala i le au loto le ala i manua rimoni ai afi. A so soifua ma so whai longa ina o le mamado le atunu i whai unga o masina taitasi. A o vi inga o le atua soifua i peo na langi ina i le tele o au whai pese mai Samoa. New Zealand ma au se talia. E whaatalo whaatuai au na tofia le atua i so se whaatatapuai. Le whawhenga inga o le mot Samoa vi inga o le atua sisunga i a Reven e sau viena le anama le whaletua i a upulasi. Le afionga le aki e pikopo, afionga mo se tui. Fionga ia patele pa ia le tu ai ngasa male mawalu le Kalesia Katoliko. La wa fionga le presidente le Kalesia Metotisi, me se le presidente le au Sofia Alfani le no foasea. Sa fa inga tamama tina malolo manu malo sunga i tau simtanga luenga male mawalu le Kalesia Metotisi. Le susunga le toe ino le taitai le Kalesia Metotisi sa moa so fatasi. Revensione tau leota. Whaatalo whare taitai whono le Kalesia e whakasa le no whaato i ina. Sasunga i whawhiangainga mei se le mawalunga le Kalesia e whakasa. Sunga le toi ina le Kalesia la mo sato e fuata ina. Reven te le tausanga ma le wharetua ia mātau aina. Pino no tausanga. Ma lore so i fua manuia i au auna mwharetua le Kalesia AOG le i tūpālangi ma Samoa. Mei se le mawalunga le Kalesia AOG. Lau sisunga pasta visita pelava ia mosa ma le whaletua ia vai tama soalii. Pasta whaatili matulino si a moa ma le whaletua. Pasta sa ngale tuila epa ma le whaletua ia whai upu. Reven awatama to whai ono ma le whaletua ia katenari. Pasta ia kopolama ma le whaletua ia ainga. Pasta tole a fua faraniko. Pasta kapeteni poloka i vau ma le whaletua ia petala. Whatalo whale Kalesia sofitu le i tūpālangi ma Samoa. Pasta solinga solofa ma whaavae. Pasta ainu umuli anga avi isa wainaya ma le whaletua ia saipete o le Kalesia Emanuelu. Kalesia o le aupa ia waso ngatai. Lau sesunga le epikopo sia nava te vita ki hoa sia nava ma le whaletua ia Jacinta. Moli maua iova Kalesia so whaatasi kanana fau. O a uma Kalesia o ala atua le tapua inga Samoa i le atua. Whaamalo le tapua i. Le saufa inga tamama tina malolo manu malo Reven Tavita Roma ma le whaletua ia Tailua Roma. Reven Tava Iloto ma le whaletua ia Peri Soloto. Reven Muli anga telesoti ma le whaletua ia Potofou. Tina malolo manu malo ia Pevi Tautua ma wasea so fau mui longo tae au muli pola whale o manu sava inaia Julia Moli. Malo le tatalo. Leo sina si o tātou watunu i nei tamā matina mātutua mālo le tapua i mālo fo i le ona sa i le tinga. Le soifua matua o lo fia ngai ma o tau i asa uma. Tau mi ai le whala efu ma le apulpurusia o tau whanga i so se maota ngase a mei se maota malawa. Mālo lava le tari tinga i a te o tau.
Tauia ina ia lango maluina i le atua o tau ta o tonga ti ngā. Sio tātou watu no upele o Samoa o lo iai ainga uo mai masani ila wa fionga le au mamalu. Sio tātou malo wha pelepele ila na fionga le tuia ana tui male ali whano vale toa so ala uwi le lua malo masiofo. Tā lofa lipa i o ainga ma o lātou tama o tama ma ainga. Le uso ngā pule matu moa i tu au ma lātou wa ainga li tai ma le wa au fono ti. Sua ma le vai whanua fofo ma ai tūlangi sa ole masale au mua ma le launiu na sai lua. Le awhiwhi o whaatu i to whale ula lau na mtasi ma upu ia te ole motsa. O e matu la fono i la wafionga le sa ole o tasua tele tu fele. Ma le whale tua ia sua Vivian Pifem tu fele. Whata alofa i le anganga whaaloalo i le fionga le taitai sili. Lau sisunga tu le epa dokta sa i lele ma li lenga oi ma le whale tua ia chilen. Ia me se fo i le mamalu. Ma walunga i tupu mai o le vaenga whae puipuia ia tawa tangata Samoa. Tai fo i le HRPP supporters, lango malo si po kalame le maot Samoa vi ingo le atua. La wa fionga al professor to famanino ai ol fo mai il tamau ainga. Fionga al komitu mau le kalesia metotisi. Sunga il faila unga fa maoni o le tala le lei. A o le faia o ngasini o le tato University Samoa le taitai. Le tautua Samoa. Dr. Afualo luanga lau wha amoe tau lua manu wut sa lele tui tolo wa a mis fo il faltua ya Rosemary male. Mai se o tupu mai e o le tautua Samoa. La wafionga ile ali fai pule. Le tu malo fale ata numera tolu le ala ile pule rimoni ayafi mal faltua ya Sharon. Malo le soifua manuia la wafionga al professor soifua malo loina. Dr. Lea usa tole afua tupai sa mau. Takena seri male faletua. E ale lango malo si o na i tātou sponsor mai Hawaii le fionga ia lilo fotu wa manu. Ma le faletua ia Baby Fretten ma le nofua alo mai Hawaii. Le fionga ia vui Nicola Wofo ma le faletua ia Moli ma le nofua alo mai Sini au Setalia. Sunga ia Felice Fiuseni o tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofua alo mai Sini au Setalia. Fionga ia le malu ma le faletua ia fafangu le alamisa ma le nofua alo mai Melepone. Sunga ia tupa i le vaililingi mau moa nanu ma le faletua ia Marina ma le nofua alo mai Sini au Setalia fa aftai le anga lelei. Fa manuia le atua i tiu te mawhaiva. Fa manuia fo i le atua i pisi nisi. Le tapua i ngā tamaama tina maatitua le au sina si o tātou watunu e mei se o tupu mai o Samoa tui la epa whai ai ma le faletua ia maunga mu. Se umanu matamua whaadi ama le tausi ia Sinta. Lofi po le patu o ma Vienna. Na nai whaumui nao le ana tupu fia ma le faletua ia moa nanu. Tina matua ia telesia se kola siti katoa o whaatai tatalo. Au lele matapula se umalo fereti funga vi ia le li se umalo. Aso vale whaalava au manuia le au maua i Samoa aso vale. Tio inu ese Paula Banks po le au ngā whaapae o por kalamenei. Whaasutusa whaa e fili le sina le avai ma lo le soifua manuia i te o tina matua le sina. Maria Akiau tuala Maria Blake Lock pepe si itia epa ngalua fisau foi. Rosalia Mupopo Mila. Malulota matangi vila wano wha mau fo keti sia moa evo ayo faiva. Longo i pule peleti to i lua leifi. Fei leu. Moana e ke loma pea fo ila fionga ia salati tatuala. Malo lava ia te o tau tina mātua le anga lei tato por kalamenei. Ia me se fo i le tau lango malo si la fionga tai sili ma le vai nga wha upwhai. Malo tapua iwa asili i fiti fulisia inu e tele ili wha aso o tau mamatau. Nga fopula sa lua tele moos ma le tau si ia Susana. Ia manuia le au maua i Samoa nei vai tau. Whai ngā malo longa mtafaonga. Nga fopula sa lua tele moos ma le tau si ia Susana. Lau fili aro na whai ngafa ma le whaletua le susunga ia to anima le ifi pope tuala ta ma le langi ma le nofua alo. Se wā muli tui poloa ma le whaletua ia to o amataio. Te o sāne le tunai ma le whaletua ia to o matangalu wao le ota. Ia mei se nai mātua ia tapua i le whauma pepa. Papoli i Paulo Ioane ma le tausia a kenese moe malo tani elu tito ma lua timu. Whaletangoa i Farani Swan ma whiao taito. Popo i fatu e lia tau ili ma Filipina. Le musu ngā uta Brown ma Christina. Lolo mataua ma Pauli ului ma le whaletua ia ngā fosfulu. Pali i tele moangu tuti a puna olo tango ma le whaletua.
Se iuli ali ilangolango, fatia lofa povi, ma se iuli fale ula fatia lofa. Sai pere kome ma ano fale. Tu ala tau umale lua ale si o mulipola. Sili ala e o kene male fale tua i ale Lovi Burtis. Ma tau tia sa ngala apelu se asom Celestina. Tu au pepe yo se fase tema makoleti si o ne haitang. Tau e tia tafu a sua maroini, sua pentito. Faaftai tele lava i lawa fionga, sua pentito. I po fo i tamama tua tato po kalame mai au kilani New Zealand. Ia lea wa tau no mai lo wanga lelei, lo maau. Mole tapena penanga le fionga te pau fasina ia tole e foi lima se lau ta la faaftai. Ia lea sa tau mawhai atu lava i le aso anafi e vili atu e moli atu faaftai sua pentito. Ia malene i fo i tae au, ia le i maua lava i le itali mai a lava lau telefoni. Ia lofa tele atu tato po kalame mai te oe tamama tua sua. RJS TV upati le lo minga. King Solomona B.T. Smith. Tau whai ula me King i le au pepe. Robert Peterson. Dwayne So'ohalo tia. Fala na ipupupani pasa whaapoi ma whaafu. Tau whinga fui mono ma Diane. Tupa i ole vai lilingi whaasalafa. Tapua i kuka me se fo i le whalitua. Manusina se te whano. Male tole a foa male a fionga i a mata i ati o sa whaatonu ni umata. Mau salafa ono sa itu whaanatu e ti mau lalo praise selangi a yang. Tai tele lava praise selangi a yang. Tai le lango malo si tato po kalame. Selina aling na hio. On si whaalongo lelei Veronica a Samuel. Pea fo i Maria si o ne tusa. Beto tai tele lava ia te o tau tina la iti ma tina fe o lolo tato po kalame. Pen to woi ni lotu pea. Petonia salele malo so ifua manuia mulipola mose ma Maria online. Follow i moana langa aia pele sau matalo falanga aia. Susunga ia kolisi leota malifale tua manuia le. Whainga malolonga i Samoa. Susunga kolisi leota msio falitua. To sulu ngā tau mati elive ma whaaumu ma lor tapua i whaaumu. Me fo ila wafionga to sulu. Lucy pautalo se walunga ma maliu mai. Manuia whai ngā malolonga me ta whaonga i Samoa. Ta wafesili amitua na i malisi le vave ma Monica Bala Smith afa Malau Brown. Sunga ia vaya ma Janet Langsiu. Ia manuia fo ia. Ta whaonga i Samoa vaya ma Janet. Ama ta whai avi to Yosefo ma Susana. Moto sa ngele to e tu ma Anastasia Piwiva. Lofi popia a Samoa peilua ma Rosita. Whaumuina po we sitangi lima madania. Niu male kau me valo ia pasu i mulivai male tausi. Le whau vau tu uanga seata male whaletua ia Lisa Sole Maleiben. Whau tua lelei o sia savila ma Jenny. Ia manuia ta whaonga i Samoa whau tua lelei. Ta te o fatia lofa mai nu woti vaina lepa kei Jelson Kuka male whaletua. Whau muina se fosione male whaletua ia Alabama. Mika Muripola male whaletua ia Filomena. Nganga e olo toni taleni male whaletua. Papa Sama lupe soli ai whalupenga male whaletua ia Tile. Maso e lolo ane misa male whaletua ia Oli. Whau muina le alali au waa male whaletua ia Lita. Whetalainga le whalefitu le muabane e mia malei. Fionga ia tofi lau male whaletua. Le au anai male whaletua ia Lina Tiuli. Whasavalu liu male whaletua ia whaalongo felila tu ule au talili. Sua filikari mauli uli tawai, namula ulu male a fionga ia taua ale toa pelepesite tamasone. Fiti saife loitu la epa. Taputoa ia feta, le ata awe lua tavale, malole malanga manuia, le ata awe lua tavale. Ia manuia fo ifai ngā malolonga i Samoa. Fale tui, au mua pita le au tutu manu leleua, ele tise manu leleua, olo manu usini male fale tua. Talia oa pule loto vautu ua, Joseph Meafua, male whaletua i Atina. Tapua inga le kalesia Katoriko Samoa i ruti hio lau whetalainga le whale fitu. Liunga tali tō whai le taulangi Ropeti Stewart tole a foa. Ia me se fo i le talainga i le taulau niu. Lau tō wha ono fia na umamana ia male a fionga ia Sula Daisy male no foa halo. Ia me se fo i le whaletua ia Elisabeta Ite Tamausu. Ia malo la male tapuai. Ia mai se tapua inga le sao le fionga ia tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki ma le whaletua ia peka paka tonga tuki ma lo lava le tapua i la fionga i le whaletua
ia whamanuia le atua i le ne iaso. Lau whetalainga sa mau le atinga ngai ono sori tamali i te mani sa mau. Le tausi au le ia mana ia mai pest ma le ai ngali ma lo soifua manuia. Tai fo i lango ma lo si mai le nei por kalame. Whamanuia le atua i lau whasausaunga sa mau me se fo i tausi ia mana ia manuia lava le ne iaso. Le mafuta mai lunga le apio fōlinga o le autostusi. Ia e me se fōi le tato YouTube whaatai tele ia te o tau tustusi mai. Tai fōi mo tau tapua inga e me se fōi o tau whaamanianga i tato pokalame. Ia a o tāpena ina tato pokalame i le aso ma le aso whaamanuia le atua whaamawina fōi tau kōmeni i lunga o le tato wala ata. Ai o le vi inga leo le atua tato te whelosipi whaatasi ai le ne iaso. Ngā solo pea le tātou pokalame pe ona masani ai.
Toe se fulu ma le wha minute o na tale o le itu la e lima isini au se talia. Tale itu la e lima o le pokalame e le fionga le taitai sili pe o na masani ai. Lungo le tatou wala ata. Ia le ua mafuta mai le fionga le tapau fasina ia to le foa. Le anganga wha alo e wha feiloa e la wa fionga le tuia ana ave au malanga. Tama wha sau wa le itu malo. O le na tuina atu ia ia o le tonu mai pea. Le whaurununga le ainga malo si vane fo i lau fitalenga i le la ulo le tau lau niu. Ia malo lava le soifua manuia fo i lau fionga i le prestene o le kalesia katoliko sa moe ruti hio malo le fo lau manuia to le fo. Malo fo i le soifua mananange ma i le nei fo i tula le fiafia inu. Ia le fo i ua o me fnei tula tato tataria fo i tato whatatanoanga ma le fionga te te siri a Dr. Tule Epa sa lele malia le ngoi, le nganga whiawhia na, le nganga whawhtai enu, a tātou o omolo i aso te tele whapene, a mese lava lewa lata mai le tātou kilisimas. Eo. Un tātou toi mawhawhawro le te tele o aso, o tua na i atu. Ia ato ai le tausanga, ia lewa tātou tāpena fo i mole aso whanau a Jesu Keriso, i toi whamna tuina. Ia pia tau no le asfanau le final kisbasi wa to famanatu le fanau mai o le pepfo ia po to famanatu le fanau mai o le ri faola ia portatu ri faola le na maliu mo to tu la be ino tato pia to famanatu asfa pene ai lo le tau ai du Mariela le tau o le tasi le famantunga te fe no pe fa pe mai o famanatu fa ali male kisbasi le tausanga Koe ki foi aru se sisua me las fanga o Yesu. Ia, e le nganga fiafi me nganga whawhtai, ia, e tu la te whawhilo e tuai, i le fio le nganga pa ia le tātou maftanga, nei fui aso tā ua, a wawhi tātou pukalami whawhtai Yesu, ia pio lea, nganga le nāwina le whawhonga mai Yesu. Tā whē ai nuu, ai whawhapea, wa whaafitu o na whailunga le aswhanau o Yesu. Fe lo pe whaafiku se furun whailunga aswhanga wale whasa. Mai ei mo mea le ono sa ia. Mo le ono sa ia, mo le whaataritali le tausanga. Maria la. E a toa le tausanga, whaitawina, wa tasi le tausanga. I le teimina nei, ne wa lua pia, lua hafe, lua suma le wha tausanga o whaamana tuina pea. I pea atu tua le tātou lau whai mawhawhaunga le teimina whanau mai Yesu. A lewa atu nei le whasa. Peo lewa tau mawhai ia wawena la tō mōre lua hawhi lua suma le whātausanga. Aino. Lea lewa tātou whina le tātou a ngai atu le as whanau o Yesu Keriso. Ia whanonga mai Yesu. O le haso whanau o e lau whātua i le tua. A le ewa vai atu Yesu. O matu wā le usita ia le whātua i le tua. Le ara vesiri Yesu. O ai le tua le te whātua i ai. Wai o le tua le whamanatu lau keisiano. O Yesu Keriso e tasi o na whamanatu i le tausanga. Maria. A le whātua le nei, whamanatu whawhia, pe whaiva e ainu. Lau winga tau mai ai. Wai lo fo i da fo me fina le no whalunga ia soa. E iwa ola le pusi. Longa winga. O le whaenga le pi o whapena. E o whamanatu ia ola le pusi e iwa. Ia, tau le lei mai ia le mamlama le atunu. Koe whaopopo ke ima le siva. O le mera le nei, ainu Pea tu langana wa whamanatu. Iwa maua mani mālaia. O le whesiri, o le hale mālaia. E o le mālaia, o le sui whaun whakalai. Iwa susu long kāwara le pomori. Tō wa aimo mo tangata e ula. Pi e tofo. E o e whamanatu o lato aso whanau. Ta ua le swafa o le tua. E ula ngia e tangata nei le tua. Lato whaonga inga le swafa o le tua e la lafi e su e lato se lengi, su e lato pālota, su e lato tangata e langa ina lato. Le ana se la ngona o Yesu
ia winga fa so na fai ia winga mai lei mai e fina ngalo le tunu o me monia ia le tato va ia o talu na fa matalaina le tato pokalame ne me o mai nu o mai a su le moto sa movi ingo le tua Madiela lena fetalai lava le hero tato pokalame le pule le mo le su ia la mo le su mai e mato ai to te o la ve Australia e su le moto sa movi ingo le tua oilia le sunga le ya lauti o le mena le watu punei a le ufaria ya o malaya me na inu o le susu mal pomori o le malaya e le ai a se minister tal fa solo pito wa wa susu pomori e na susu ka va le pomori pe lo pe fa penga la ku kaya o kafa susu ai dumba ono le ona le malaya le lato whaanganga o le swafa o le tua. Le whaafonga di tato di whaola. O mene e whamatala i le ngangana i ofi e te tono mawhauwhau tangata nei. Kasi lea bing ska le mawhauwhau le fionga taitai siri to le fo? Le ngate le nei mawhauwhau. Ona la fonga na lafu. Walaki ana o mai a tau. Ia bavai. Ana oa. Ana oa un leo te tula i meritosi. A whea kui pepe o whakuonge. Ika ngā kasore a o wha upunga maka o kia. Ya, pena mena e tatang tato loa wai lele mo tino so se tangata lava ai nu e susu le ta vale de pomori e tasi al me ta umai ai a le ona momoe ale fa pe wa ye se me wa fie i na ia pun fala au ia wo ona o le moe pe a susu pomori so se tangata lava mai ai nu pe se mai tu mau le fatu pe se tu langa fa pena e oso loa lo alai aru ta vale desi lo ske po tu pe fa pe la te mana tuina lo kam fai lo e ku ka vale e ku war ka vale ke mi nga ma e kam fai a finga le e sa se so sangi ke ar tangata finale e o nga pe moi yan mena oi ale oso ka vale susu pomori e oso sa ore sampi ai la ni la ngona fa pe mai ya tato o ngo oso se mai o le fatu ne na mo leva nga New Zealand ma ka fa so New Zealand ma su e kupe so New Zealand ai le osa fa ai le ia se me o kupu New Zealand ai le osa nei Samoa o le na mo fa mai no su mo le tai au mo le fon ka kar ai nu o kangaka nei polea lava e makua o le kalkonga so se kangaka lava mai pakinga le fasa po se kangaka mai konga van fa pu fighter fasa ai meso la kominska mala ko fai pule o ke le kalkonga ale mo mai nei e fai finga unga le fai nei no su mal kominska ya la li sa ne fai fam se nonga Australia e fa masino matole fo e winga i le tamo fai do lato e ka pere di kio kangaka makua al fesidi tele la vala inu ai sia ta la e finale to le fu man moto sa movi ingole tua fa mana malama le tunu e le onga o le kele o awala pio ma awala fa la kua o lo fa ka ko malo maka mai ka mai kai pare mia se o menang miskalia se yo mo le sui fo kalai o me nei inu o me ye fi fa long wa le tunu o le taimi nei, wa lata sa mo le whainga whirwhiringa i nu. E whia mana malama le atunu, se whainga malo le lei. Tūlai mai wa aile atunu. E tūlai mai, e wa aile ami atunu, tai peo mene sa whai le chapipi. Malia la. Lena watato wa aile taimi nei, le tūlai mai o mene nei. O lea wa wha ngāwhi e tangata ni matatia lea, o tupe e vai o tō. Le safa le atunu. Safa wha mai e lato, e kere kupe. Le wo mo le taimi nei, wha mai waringi kupe na ngoi ka lafu. O le pepelo no le pepelo ai le la tato vai nei vole ai se tala fa popo tupo asia vole se tupe ala ko ai kia ia fa mengi pa lo kanga kai fa folo fa no aku ia or kanu ngo mo su kofia ai le fa ka karila ku po ala ko pepelo me e me kala ngo kanga kangi le ko kasi ka sanga fa fa nga pa lo ala fa mai ia or kanu ngo su kofia la me wo ke yo ha ngai fu ngai ko inga ona o ke ia de tunu e de mo mia fo se ko de kasi la va mor timing e de la ka ale mo e fenge me olha o ngol fa ko singa le mo manga pepelo de ko me pa lo ko fafo aro fa de fongo
sen mero tu lai me ai nu Madia. mena dia le minska dia fina le fonga fekalai bo sui fonga fekalai o le kako fonga fekalai le moria men yusita ia kako sui fonga fekalai e o susul ka vare pombori te lolo tang sisia me ai nu Io. ale mira ka vai ki ngai e ka mai e lua me mo tanga tfa pe ale o nga wa moi ale o nga wa moi Le fa med ma ko senga wo overla fala au fasai. le ai nu Que fai a kunse on ngai batenga ton. o ke de karia ko sen o ke de karia ko sen nang ke fa alo lang o la ko finone kai de mu o ke manga e fa makala ya mala malama le tunu e lua me la be ta va tanga te pe fa pe se tu langa fa penga wale moi ia pe fa pe wale moi no winga ia o ha va pe la rosia ke leo e de o se ku langa fa penga mai li pokina e fi lo ale ku matonia o ai nu so se kanga la vela ber ka vale wa ka ko mo le vanga ka vale fa pe finga le ke de la ba e de ka mai ber ka vale Madia. Longo vinga, ava pe mo mai ele se mai al de la ba. Longo vinga walu le po a ko ele boy. Longo vinga la e ka kau la ba. Ngara fa ka nga ki apolo a. Ka kau mo dia. Vai, ngar se lau ka la se lau ka la fa mai. Se lau ka la sala. La ngala fa mo le insure insure ka vale. E de insure le ka ngoi ka ko e ka ngoa I la ko kai. E muli kai e le tunu. Madia la. Kasi lang ia I kai e ku aku la ko ke ko kausi mera ku ai o ka lepe mera ku. O fo ai nu. Le fa malo. Malo le so fo malo fo lang e ma. Fa malo at fo le fionga ya tu fascina le fo ma fo tamai malo tu fascina. Tana fa tu fascina. Me se fo I entra li le fo ma fo tamai, me se fo fal tu ya maunga mu. Ya me se fo ile autopu e a reupena moa. Ma fo tamai sa moa I tu fulele. Ia mes fo ile tatou ave pasi ele ami HRPP I Australia I Sydney Australia nei le talainga ia nga fo pula sa lua tele moas ma le tausi ia Susana ia le fa feiloa I mai I le mai le tanoa hotel I Samoa ia bi ia le atua ma no lava le talainga nga fo ma na ia na ma wai fo ia se si fa silinga manosi ia wa fo I fai nga malolonga mai nga wenga tiute ma fai va sa pia nga ia nei tau sanga atoa I Australia nei usu tai au le siaso ia fa tai wa mawasi na malolonga le lei mo la futalainga nga fo pula sa lua tele fa pia fo I le tausi ia Susana me se tina matua ia se malo fereti funga le fo I mafuta mai malo ia me se vai au ma va welese ia malo lava le tau maftanga Samoa mo Samoa HRPP me le pone ia me se fo I tu fatasinga ia ma le main supporter HRPP me le pone ia le sangia mai fo I le tau anga le lei ia ma le tau sosoani tau mea alofa ia mo le tatou aso whanau sa whaia nei ia ia le atua ia o le sivaenga ia fo inga ia ka lo fai ia ai malo lava le mafuta mai I le tatou au ainga to le fo le nei taia mo le fo I fa malo ma fa aftai tele lava te mama tua sua ia fa aftai le o man fa aftai atu ia ai le fo I toi fa sila lo ia fa fonga mai le mamalo le atunu ia o lea ua maau mai lea fionga ia sua pentito tipi mai I Aukilani New Zealand mo le wha moe moe o tole a foa ia e 5 se lau tāla 5 se lau tāla tamam tua jangan fia na mana whaftai pia no tāua I le aso na watu e fo I New Zealand mo le wha moe moe le HRPP Aukilangi ia sa whapena na ma whailoa ia maritama ia sua pentito ia wa fea fo I le penga malanga le tina ia wa fai langi tulinga si a pina le penga malanga le talenga ia to susulu a pina le tip pe tu langa na no vai te ma pina le u ia sa pu ele maata sa pu e fo ele la data o ia ma lato laulau ia sian fa nau lan fa nau sa mai e fo ele me no fa ia te ia ni ma se lauta la se taria le foi voto e a mai le si me alofa ia o le fufanga a wale sulia mo e le tama pinale a sua pentito fa manuia le tua me uma wa e to e sea ono lo nau le fina wina le amiotonu
pena iai tina ia le mua malanga tina ia ale le vai te whaawaua ia le lua talitununga ia o whinaunga ia e maua le tatou ai whalelangi o whinaunga fua ia e tatou te o ma tatou o fua ia o ngā ruenga le lei e te whaia o sa ilinga o le ame tonu o le tasi lea ngā ruenga sili o ta ua i le atua e kauliki ngā inga e whainisi mea inu ai whinauina le ame tonu le ia misisi mea po lea le tele au tupe po lea le tele au mea le tele lau poto mo lau atamai a le e alu e sa ili le whinangalo pa ia le atua e alu umana me le lapisi le ala wata vai nei ai nu i le whainga malanga le na sau nei e na o lapisi ana mea na mai sa iti ai sea e ave le atua lato ma fawfau e ai e sa kangi e ave ai e ki a polo le lewa ai e ki a polo le whai ai au le nei ia lewa susu pomori o mea na ta o me e whawhanga te a polo tangata nei o ni tatou popole lafwa ia upu ia malama ai le atunu o tau o mai anda tau fau a safa le atunu Wei le tangata tusi mai ai no wa. Kame ona le ia Samoa. O fet ali ai lo vale. Le ia Samoa me umana na fai le chapipi. O le mene tana no atuai. I le tele le safa le tunu. I mea sa ia Samoa. A fai le mafai anto si ia Samoa lunga le mea sa ia le chapipi. Wale le le tunu. Longa winga tau mai ai. Ngaka le le chapipi. Il te tu lai mai takte tu le epa marvang fa le chapipi. A faito te le la sia lunga atu le mena mai mautemi le ai ma se to me wa fai le tunu na me eu fai to le tunu wa te tu la do Samoa le na wa vatu fam tananga le an me to fei tai to me ta afil pokalame nei to te fiu e ta afil mo to Samoa vi ingole tua to te le ma fai ato me ka pe vi ingole tua e ka pe o ko vi ingole tua nu oni fa pe o to le ka pe o ko Yesu e fa fonga Yesu boleva ale wo susu pomori dis ko kamale para dis kangaka takarika ele yo mar finga palo ka susu mo ko pomori me ia to mana me mena o to mai to te palo ka mai faku mal vai ngale ele ngaka mai faku mai dalea bole lon me to na fai ai nu le me to no na so sefsia ta ma fai e ka ofi le mo sia mal pomori fa me wo sorfa ai nu o te fia va ai de vai cafe ngoro vai singang vai cafe fe ai ka vale ia ai woni fa pe auto se upu ia to le fu ai fa ta tia tu lo mon mamado le tunu o upu ia mo fa ta tia e liu ma se tain e liu tin tangata le na le upu la le fa na Yesu wa liu tin tangata wa leva na valo ia to le fu o to tangata pango ka o to se fa nga malo pio se fai ngā mālo roi uma lima tau sanga le insa i linga po ala to mina fai la to milionga le la o mai ade fa i le lima tau sanga i nu e le aise tala i la to milionga pau pa ua ia wa mea ko milionga wa safa i le tunu fai inga kua lava wale le lei ai fai lava ko pio i e whanga lau lina mai ko pio i e kua moko kua a whinga le whare ko pio i e waa mai tauno le tunu le kele le eisa i tauno Samoa Moria le o tato wa ai le tele o minsta pio tato whainga malo o ai tangata tūlai mai le me fefe i tato i whamatala i le tangata nei e leo se lato malo o lato na mai tone tau si malo tato tau bo i ai e whaamanam ave ese ni kuinga whainga malo pio pero tala tu na inu malo ia le o va ia tu o mai le taimi o le fionga te pa le tato tai sili ia a le vi inga leo le atua e mo le atua ia lo faanga i le tau mia i le fala efu ma le apurupuru sio to fanga o le mamalo le atunu i so se maota malawa mai se lava to tonu maota ngase o lo fina wina ai le malo si o le tino ta sa ia le lofo le tua lango maluina o tota o tonga tinga ia mai se lava le so i fu matua le mamalo le atunu i nai tama matina matutua o e ua ova atu ma le fitu se fulu tausanga tauia ina i o tau maua le fia ia so uma ia fo i o tau whaafua lewa o tau soifua ma futa ai mana i o tau ainga ia mai se fo i whana o alo ma whana upele ia mai se kalesia nuu ma fio anga mai se lava si o tuangane pele lo loto ma lo wanganga le fionga i le alo le mali e toa tau la papa fionga i le niu tu tasi a atua rawa fionga i le whaasisina le ota le ulua ia li i tapono ulua atua o te alofa tele mo o e pese lea mo o tau uma.
Se fulu minute ua te ai nei le itu la lima i sini au se talia. Ia ole, pese nai momoli atua ia lo faanga, mo o tau umalava o e o lo mafatia pea i ngase o le tino. Ia e meise lava le soifua matua, o nai ta mati na matua, o e ua o vātu i le fitu se fulu tau sanga le soifua. Ma lo lava faaftai ia te o tau matua, tai fo i tau wanga le lei. Ia mea te lelei e te le sa o tau whaia, mō mātou, ia a o tau maua le mahalosi, ia bi ia lava le atua whaaftai, le atua ona o tau. Ia mori fo i whaaftai te le lava i whaletua ia se lesa tangaloa, ia lea sa au mai ia la u whaasolo lea e ula atu a misfo i o tau talinga, mai i Aukilani New Zealand ia whaaftai tele lava i o fionga i whaletua mo le anga le lei mai nei Paul Kalame ia me se lava le wha mana ia pea o le sila mai o le mamano le atunu ia e ala i la ia me se fo i tūlanga uma whaapena pe o no tau wanga le lei mai ai ia matau a au mai mo le Paul Kalame nei ia whaamanuia tele le atua ia te oil whaletua se lesa tangaloa ia ona o le tātou mafutanga i le aso anafi e me se fo i le tauanga le lei mai e ala i nei mea alofa mo au nei. Mau salafa ia manuia fo i le au mau ai Samoa ia ai o le anganga whaaloalo i whaafeiloa i tātou taita sili le awa i lunga o le tātou ala laina le Grand Chief o Papua New Guinea le fo mai o le tabao a inga fo mai o le polokiki ia o le fo mai fo i o le tūlafono le taitai o le vaenga whai e pui ia taua tangata Samoa lau se sunga tu le epa fatia lofa awelua lupe soli ai lolo fia nganu male mana na ioti ai ono Dr. Sailele Maria Lengaoi ma lo soifua manuia ma lo le folawi langi ma lo tau tua tunu utama ia me se lava lau tau tua ile tua e ala le Kalesia Katoliko ia tantara fatu fo nei la chap le fo na le mata divina kilo tu suanga yang apa ngai o in pang mapa fo ba champignon ko rolo ini ya wa ko pa inga le si la lole ya le mai Ukraine ya ma fatentari fo i de tanto proclamare le tap ma dia da ya fatalo fatwai le mo malu ko sa mo lo pai na talongo mai ta tanto proclamare fa sam no amata ya se pantalanga ile tu si ko ile so ma dia da ale nga fo il ta talanga ele nga kere o ngaka vole o pe o fa longo kele e por kala me fo il pengalo kutiri o le o dilo Maria le tilo tanata ai mixia Europa el tau sanga na sanga tu slau tu bima ta mau ma samsa ili saimi le teninga le Lome Convention la tu slau tu bima na te pengalo na o na malo na ma pele mele ya sola ai mai poco ya Felica tonu tani al pola stona ya all tala sa wal lo ere mala le lo tuno walo lo tuai o ke lo ko e nei pale sa ke ni ngal ko ko lu tang ka mak wa ele mes tanga tele mo na tanga mat tua la ele lo
e pe e foringa mai fapenale to te la e sheila malanga no walu sheila le sala falwenga le ke le tale I mulai e ma quale o pika se lo mo tenga I sen komisi a le to te le po tena talo tu ke shano ya ale tisilai ale so ya e fatulanga foi leua ole na tupole Christmas o tusila le so ya malanga vo le malia e siasi ia sona ainga le kilometro el sepeta e mantola el sepeta Olonto dua le sa ala wasa de ma tava ia le mal ele tem tonu le na o mai ai pa na o teine matama ma isola mai en el lofo tu mau tonu mal ai faina tu wa onga tu spia al mafuanga la pena ia la tovia on wa mai le tusi tanier ma tau tonu mai ai le teimi ala afana mai ai le musia in wa on sale le tofosio mal o le main kalepe enet kanes ma ave fa pango tale to pele tanga Israel fa pango tale o Persia le voisa fa lupro ta tanga I patlonia mo ya le la wa poi butule mai lesi emperor alo ya sa no mai de na ngona le no fion te city ma to faela nei ngona to fa fo mai ia tu pe na ma aulo ola te fausia le mal le sole mo no te ton po ia ole tuo isola le tuo le la ni mal ono le tele va venga na pai mo le na po I emperor ma fa matala ia ila to tangata Israel le la o fo mai te fausia le mal o mai manino tu sia atanie le taimi mai le aso lea mai aile ma sal mal ala fano mai le mesia ole lope pulia vaias stemi fatela tonu mai le taimi ole la apo wailo ela fo la ton o pai te au quando eu estava tá loile o Israel ato la to uma o le ngafa tan tupu o tama matene ia o mai lo I le mal ta pena le lo po se sola to lela o le afano mai le musia la o mai la to le au fe mai o sepa malia la o mai le mal po to atolu to sana le betua o mai la malia ia ono to fingali to finga pai le tua moi mai amalia o taltalo malia o ia la tu no langa to no ko tau po wai mo le tua ile le titi ale o to sa
Yang soalnya pagtau le. Ia le penga ngatuai. Ia mai loa ko e malia o le la pingilia. Ole mapatia on o Yesu la pano mai sia e ola na ia to dina na sala ala langi ma le abali se tulang mapatia ole la mali e mali i le vai panola e wonela in patino lo le fuanga fo le tolol on la awa tu la fono na ia paya va manofane ia tamata I mali fili lola e o Yosefa ma paya lo le la tu sema ono lo le o Yosefa Mali malangai lo Nazareth e fatta di ele tem le ole fatto ale tau atula I Nazareth ia ma tapenarol tulanga lea ilan pa lo kapili ma longoloma li o ia le o filifilia ale matina o Yesu ole meta silana mena ai o fatali de kapili wale motonu malia mele o tu o uma faila na polplaka e no fota po la pa petele e uia o uma faile e tu singa ole lava ele tai o taimi ole o tonu wa o faile unga Yosefa taluai wa suru to sanga le na I tonu ia marca mal tonto sanga lo nga taisi talbote suru lima patela atole leile fo le tonsanga no fatwa patepola ya la tolo poai wa più fo la le uso o Jacopo e matuo o alfaio e fa tope mai po l'alto a cancelo più se fare ai colo antua la alfaio lo come tua le e ana la no fanno poi le o aiuto lesi o Jacopo les e tamengo e Simona mal tamengo e Josefa al colluale abbiamo so Yesu o aiuta e se aiuta palata aiuta al faio ia ma Jacopo e lesa masanio o so Yesu pa o kasengi ma ka pe pasa mo o so kasengi o kasengi o so lesa masanio o so la Yesu o paraule a lo solo tema ole la wo fa ali mele ange ma ta umelo la ange ya magia la po wa mai tanga ya sepet ya ma e no bali una ole si longo muli ya sa palo lo venga na malia le teilo ai le lo sa pal mele bu inene le la wa sa voyo se fa tu lo magi ele news no moa o mai tanga ya sio ai no o chapeta ya lo matu o maku ai fo wa mali was ko ta o te fiari e fa mal ma se fa le la ta mori o ya ya ai a po no le te wa ya tanga ta longo mai a un te to e po mai
Ya lu mali o lo mai te pa mo. Ya mando mo ila na to mo tua. Ya bawolol pa alinga may lang pa. Poi lo na Elizabeth o leo ua kari ia maga. Wal taimian na io ai marie ia marie angenu tolo. Ia vale lava to ato foi marie ale wono masino. Elizabeth. Iwa masina ola. Wa koru ia masino o marie. Nantua lo otu wono masina. Pa popolole tolu panau ko kapenga mai ro marie ko foi. Alo ina o tolu fo ia masino. Le ua mai tangai malie ya isu. El saulo mai sepa. Lao. E ola le vuelo le wagen. E toso a city. Ale mela ale Uruguay Paulo na. Ale Uruguay mapatianga na mali. E oa ke pamali makoyo sa. Ale fa se pa mai makoyo se vol magawa mali. Le wala pa. Ma wotu po e loel mana tu ya Josefa. Wale a mio tonu mali lava. Lela wa mapakia ya Maria. Ai le mpenta ua Maria. Ele nga uman faile upula angen. Etele ta ua. Ole a longo mai al teni. Ya la kulola ya o kau kulo. Ma kulo ia safa. Ma fau lo ignola. Ole a paisela te anga paliludino. Ya awane I wa lo le mele. Ua toma. Ises. Ya le nga ka wai lo ba yo. Mo idile. Al pasalangal na Israel. Ya nala o lo po. Palilo ele ange. Ya lo ngal kamale o kapidia. Wa kapidia wale ante au ko temio. Eu ko temio tamie o kapidia wale e pe o le ante au le tu e mol mulina e te au papel. Ale tulangala na longo ya ko Josefa ile ila usu po mai lor kaya sa ulo pato ese matangi ile sisteo lan pa ina mo pa ya pa ko pelo pa pe po pato ko pelo pa pe po mele ya wole in fiat na tele mele pela le nga so al tiso le so o sea no teatro que ya ile o ainga te po en patino e mali ision la ainga ya ya na se kemi po so palang ko siede van ya tato uma sa ini se tayo po Maria da. Ya. Ale wala na. Kwa kar te ngai kongu. Ya maltato po isa mingol pasu lima tu chaka. Maria da. Ole ichati ua mapayaya na te si mai ai nga po I samone malato na longol ichati. Maria da. Ya mapayaya fiat nga tele le pole sovrente. Maria da. O se sia na matua fatumulia. Le mai nga fatai po na ya tato supporters lango ala to committee po no holi tapipi sini Melbourne fatel po malunga I Brisbane.
ia fa pena fo'i o kilani ma a mai fo'i so sani ma kala estete ia fa pena fo'i ma Melika Samoa to tele ama to tumua le ia le po ma le ia fo'i fa'afiafiaga ia mafa'ili ma siva mamana tua pea tatou mafutana fo'i nai Australia fape fo'i ma New Zealand toe momoli e toe lava le agaga fa'afitai i le vala'u mai fo'i ma o atu matou ina tatou peiloa'i ma talatalano pea ia mafa'amanino atini nisi fo'i ni ta'upu sa tua ia e pea ia matou ia lea ua e tafai fo'i sia'u tautalaga ma ta'uai ia e tala fa'asoloputu pu'u a le HRPP ia ae mai se e tuse sepulu a paloto so'o me tatou malo ai e au pia ma le palota nei le lua se lufu tasi ia e tatou malo so'o ia i ta'i le oga tasi le putia ma le umele le tatou fa'amoemoe ia magaiaiga fo'i na pai e le fa'amasinoga latou e le o se mea tatou te te'i ai ae o se mea e fa'atupu manatu pea ia tatou o lea ua matou le tunu'u i momeo paigai'uga maoa'e ua maoa'e a fa'ai'uga lē popoi i pai ua lē popoi a maise le kaofiga o le va'alele lea i masia'u alakatau e mafua'i lea i masia'u alakatau a oi la lea ua apia oi lea ua sapa o tatou tagata i le e fa'aogā le ai kalafu e paseseai i le o se mea ou le mea o le akiga'e a ia koe kokogi a le akiga'e ia tupe nanono mai e fa'atino ai e ia ona tau pai fo'i fa'amalamalama i e le malamalama e le o se mea seai o loga uiga e lē malama tagata e lē masani atu e momeo atina'i ae peia o le fa'afaigofie o le momeo o le ma'amaga o lou saua mai paola mai saua te kala e ke alu e su'ei tagata e a fo'i fa'amamā le fue lalafo le vao ia ma tutō ia a'olo e le leogo po le valu masiga ua ufafai ia ga saulele fa'akaua o kala le maketi alu kokogi kupelepele taigofia gai mea le fa'alavelave lea o tagata e asosi kofi ae e le'i ola mai ai le olaga akauake ai e lē malamalaka aio o le tulaga lalu na fo'i le sao e so fa'amatalaga fa'afaigofie le tulaga fo'i mea atia'e sa ili'ili mālō mo si o tatou atunuu fa'afaigofia ai ia galona fai ia ma le mera lea ua tula mai taimi lenei ae aogā mea tutupu ia i latou se'etiagofie i latou se'etiagofie mo mea upu kau fa'avalea ma upu fo'i ia pepelo ua lau i loa ai le takoku'u i kaimile ia e pauana o si upu fo'i i le pō ia le lilifa
si va mali e ma faki sia golpo ya le tulanga na yena yo tatu tangata e te po ya tu fantasi mai el kisimasi yo ta la leva pe ma tu te lo pupuat Bai ko sina tala pupu ma eva pa kiati ya mo to te liu tuai le pengablang mo le vama pa tai ma le pa malo tai da ele pai on leo ya tomatu leo ia mo toe a tão foi Rufia eu tô ao e posani foi na ao mai ya o la na tole na eu botei sim na pawale o se paciência na tele ao mana ile pismas ya nasa matu telefone fale nasa auto sila maya el fale sa matu fina wina ina ia pau papitoa tapelanga mo talonga foi le indoor basketball ia fatino foi osia si tenga malola peina sa ia le fale pele pape ia na tu galo itu yang mulai tu, ya tahu kita awal posisional tahu ini Malaya ini pelakda, on bawalunga ini apa ini baidala, mulai tu pasti baidala. Ya maspoil vai taune timunga mapapati munga ya so a lumra ya la suela te o ne la suela ma tua langi de ya fa te ya tele tu no nana le dei ka sana foi ne ya manino le tau fa pe no ya la tou atu ko ie mai le po on atu baina mo ile ya asina tala pupu na o gato pabu mai mado ya o le wa fa fonga le mamalu fo yo le moto sa movi nga le tua yo no tupu mo nei HRPP ami nei I senior stalia a mese folmato e fosi I tu e fia ne lau langi ora iei uma ia lango le HRPP I lungo le mauta sa movi inga le tua ia lewa sa nole fiona te teisili le fwesa tato moli mawina ia ti le tau whaftailo fiona te teisili o a unanga ia pio e tā pena I fwene mamaru le tunu ia le sa ilinga o le amiotonu ia o vaea ia malima o wa fwoi le tau tuaina le HRPP ia tu mawhainto e fwoi mai le panga whawhai e tau taisi o tato atunu ia umafatia tau le whaftailo fiongo ala mameu mawhai le moto sa movi inga le tua ia me se foi tu e fia lau langi ro ia umanango le HRPP o whaawala mai tono nipo kalame lato whainga mea lofa ia ele umai I tato tia ngai pesi tau nuu le tau nuunga pe on tato tau si nio ai lau fionga te sidi ia si mato lewa tu le whaftai tele o mato muli mawinga le toa tele ia me se fole nganga whapenan tau tai ai ia le whamoe moe ia le mato tala le lau fionga te sidi whaftai tele lava ya ia mea mea tua I mole tua le mafianga lo ke ngai ko mele tunu Maria da ia na tu tofi malo ya ta ia fo maniela fai ia man tu le tu ne ia me o te pelo irele o makwa ma e kile ni o le pelo mal fai me patiko mo irele
Sale i tupu sa mo se me fatea. O le mea maua o le fai pupula. O le fai pupula ma le fai malamanama. Fai pupula ko lele pi polinga mai e vale ele aku. Ale nei a maka makaku. I ei whainga maua e le papoi e whai pēa. Tau si ia e o i loto manganga o tātou tunu. Ia wane te tūloi mai se i tangata whape nei. Ma ria ra. E te ia se malo. Ia, ana mato tala la. Mano, ia pe o le nganga fuina le ai ia ona le tala nai famtaleina ia e sapeta fa pe foi ni malanga atu i le la wa fuina le wa ia ona le ia sakaria le fa no fe sangu sakaria ia ona le temina matala i la lo fa va satari no inga pe folinga o le mea fa pena le nei e le sa no mai ale tato tamai tai pa le bia le tele o nei ia masalo e atonu e umanifi no ngafta sa no mai lo fe ngale lau fiona te siti. Pol mea la angu ua ia whapea. Ia, e le mwhai ona tātou loa. O e le whapea noko tanaka. Mo ene le. E tau whana i e sila pia ni te ni umi sa matu iai. E lua sifuru lima tau sa. Mo ene le. Ma sila i pati nongo ngā luenga sa whai. Ia, e tūle mai e se fwoi la tū whainga whawai. Mo ene O whainga whawai na muli e le malo, whainga whawai muli tūla po. O se si ala whainga whawai e se ai. Lona winga o whainga whawai sori tūla po. Mo ene le. O le tūlanga lale na kua opo i al kao. Sesi foi assim. E papel ia. Awale e solo ele ka ko ia vale le nei te le papo. E fai nai o tatu ai na tia malanga mai sa mo ma ka tu ai na sa mo. Mo ide. Ai me se ka ko fana. Ia wa pakinwa. Ele fai na to wala tong el malo. Mo ide te. Ia la ko paso se malanga papi ai papo ma mo e la tu sa i ngā tuke e kia ele malo. O le mea mukau kia na ngā. Pā mukau kia. O le kilo aku o ngai malo. Mangai palangi, mangai malo e o mai sosan. A la ua kia ele malo ai o whai ngā sunga i Amerika mangi tūra mauskali. Se io fui ngā sakasi sasa pe ngā surua. Laka ngapi o laka vai kunga le kipi ale la ngale peula la ko keke fa mangaku la ko spangau. Pe foni nga mai ngale kasi ala spangau fa mangaku Yesu kausanga va ngale fa mangaku fa fia. Ya ai ko kele se que ele se matolega vai a fingale o me a fangau ia e kasi ele fasa e kau kasi das fangau ia vai ninguém before dinga mai ele meu que eu foi olha que eu ele copia lá que queria lá com lá ele que queria lá com eu le foi ia male malusa la wapekala e whaasoa i laina whau pai. E pua i le kokele. O la kola e piko kokele. A mako i piko le kiki. E le kiki foi la se mako sere. E a poson pa pena. E la piko kokele la kosene. Ia ke le lopo la meko e su kipea. Mo i le le. E makwale kokuange e la kong kekele. Ele não pode nem surpreender. Eu pe ai isso que pengole. Deu famo mo paroca e ala isso é que me se o que me olha com na fim não vem. Ele mesmo que eu que querer com ele leipua e uma valele.
ele querer recuperar. Aí qual coisa ocupação? Aqui ele malo. Eu não me qua para luma ainda kilo mais malo passo. Malo. Ya que foi eu lá que vai na cu. Yo. Ya lewa mal mo mai ma. Masuyo malo que le lo lang ni sapo. Olha, tá aí uma solução mais. Não é culpa, é uma coisa que solução me dá o capau. Bom, ele ia o kasi na vai ngo pinale bo o yai ono le tam tap si li sa fam tarina ia e so so hani fo i de wa fo fa fo angol maru le tunu na se ia tu le ta fa ta tanu angam lo fi ngol te si ia ole na o fa longo le po da so fa lele ia wa sa no fo i sui tai tai ia e talo sia mai fo ia de tatu po kala me nei ia wa fa penano o mai ia le ia se tasi fo minsta ia o le fionga le ia le sunga le ia lauri ia ma le malo e mai su ia o le na mai fo le o la faanga le sui tai tai ia o le o ma tonu fo nei ma fai tau waso wo yang wali le ma tan ma to fam snonga ma le sunga lauri ia le te vai tu pe palai mai o le u marta to malo i tu o le su le lauri e ta pe po kala me mo to sa mo vi o le tu lo fion te siti e tai lo ia pola so finangalo le fa ari finangalo le fionga de sui te tai ya ale nae o sa no le sui te tai ta o tele lo finangalo o le meta o fa i lo tangata ma dia da mo le ina Ole ni ya wa ina ya ke ko ngai to. No tu fai na su. Ale tu la ngai ya. Ele ko fai ngai fai ne? Pe ye se manatu fa na fai ne. Awa le wo ye le tu tu ngol pa mai. O se si e faisan poi e faisa tula pono papo e alo ia foi mai Maria da Muito foi ele na o la tu lo le tu ele ma le na tu le tu ai tala lo ia le ele atu le o tato Samoa Airways i Brisbane ola le sa o tu le sa mai ne le va per la le sa o tu i Sydney le sa mai e lo ngai malu po se kulo ko ni ke ti ma ko ngai ala ia fa longo la ia la o malo si tono ta vale la tu fa ai uno i lo ele o lotu langa tu la o sola ele la na movia lo ele tatu lo le ati na la wala tu el malo Maria da ya la na o me lo le na ya la o tan mala ela no o foi tu me le la ma te piloto male to il belle awa fai la veila ulina ya la mato tang ki fo tu la fo no na lo ia lo nei se fa una fai dia da on tu langa masani na fa tu la fo pui ai tanga ta to tu la fo no na ipa ia mal ayalo ia tato tu la pono e fa pe le fo i fa samone Maria da fa tai da le tu la ngala na le o ma to watu pa ina molio to lo to waya tau
Maria da. Ya. E foi a de no me patena. Mo ine de. Awa le pa maunia. Ya ole ngala yo. E matu te ono tu lo fa. Pa fi tai da. Ole tulanga le tamato mo ya o le chapi pi malo. Ia pa malusia le tuangai. Pa malusia le tuangai. E langa atu mata upu le malo. Awai le patea e chile fia mo foi el pale mio no tu malo mo kapeneta me uma. Mo Ora so sani vole na. Ora no winga manatu o le tuangai. Ora manatu fatu manatu au nga mole. Pa foi no malo. Mela sa matu no ya. Ya. La foi ale. E matou te tala pe a fale todo ale me uma comoria foi. Il fa no tu sala mele matou te faia. Ora ciao onga le mele mo tu ngai lumna. Maria da. Ia matala a waile fa a po a mio tu mo penga malo. Mo ine de. E a penga malo fale fo. Eu vou matou capeneta. Matou kai. Eu não tô vendo matou capeneta lena na que eu mo ki resi minsta eso e fo le minsta capeneta mapo. Olha men tu. Lena te fatte matou mal capeneta fatte amal vai con moria. Ela nga ami ka kapet. Mo ine de. El fan pui. Mena town fai. Mo Está hotel la el malo le waktu matu fa puang te uma to le waktu fa yok. A fa puang uma. Ole tulangalan na ang ay tato pero ingai fai. La to ye pa lava solo ave ma la ko mai upu mo na kalia o inga lia o ili malama ya ale talan na ole mato fat kaya ya tu mai lo ala lai paso ma kau ngapo mai ma ale kasia mele tu te payen mele o lo to sa ini malo ma dia da o no tu no now ile ngo pele o si ta tu ma dia da me mata nga la o tawanga sa ku so kanga le ya ma dia da le va te ma fua no tu ono o tu lango mai ono lisi awala mo ine kasia awala le tu te pa mai o lo tu manu ile go pele o so ta tu ma dia da ai mai se le alo lopo mai ai o lo tu malai mal penga tau le o langa wo ia taluai mo me o pai unga so lo pai o pai unga e pa vai lunga le baka pea ma dia da male me o pai me papito mo ine de wa lau lo nga me pai me papito mal mata pea ma dia da o le tangata lava ia moia o lau whakteile na tawanga le mele ma kukiloa. Le ma fuai o lo to nuk. Whaftai da. Lo to sa idi malo.
awa le ia whanau sa mo malanga ia tulunga. Ma dia da. Ai whaingo kia ko ngō whai ngā ma tau ngā mangia ngō tō maua. Bo ine dei. Mo le tau singa o tō whai whanau wai le whaingo kia. O mā kou le ngō whai rungo lau ele ele. O le ngō whai rungo whangua. Bo ine dei. I le aini ia vo ini. I risi o konga a o tō e kupea mea upa. Ma dia da. Kupea mea upa. O le whenkai o le o langa le tō te soipu ai. A o lea ua o tō le o tō le wia le iala whaingo ki. O le kongo o kou ma manatu whapito tangata ia i le whanau. Bo. A ua o tō whaalau tele mai i se tātou o te mu ma ai kai. Ia lau tō wanga le lei. O nā le walane tāti. O ine dei. Tō te fia Samoa. I se te mu lo maulunga ai le file mu. Ia ma mulmuritai i tūla tono le tua. Mai sal tūla tono le atu. O ia mai sala na sala maku ia leo le whaape ino ai o te mata. Whaape ino ai. Whatupu maa sainga i uso a tangata. Eo, a kupula se mea whapea. Kulai mai ka kale ngia. Ma kua kale ngia e whaape ino ai me whaakupule. Ke le nesi. Mo ine dei. Ma wha loko le ngai o ai. Mo ine dei. Ai ngā ngai kua mga whaapiko. Mal maka pia pia. Ma wala whānātua. Yo. Pei o le tūnanga nā wa whenale ai o nā lewa lata mai o a mata ia yang wale. Ia ono lisi mea whenale o whiong te te siri o lea ke mako ke kāpenga aku mako loia. A le maki whaalongo kui whasalaunga a le whasare whainga ia mako i whafunge. Whai mai e leo loa le sunga ia la uri menge. Ia o lea mako ke mafofa. O lea wa umanga whaila whamsingonga, wa umanga whaila wa mai fo ia li poke o kāpenga. A le whai mai e leo loa la uri. Ia, ka ilo ia ilo whionga kai siti. Ia, o le maki whakari. O le whakingonga ngā le mene wa kupu. Ua makua haka inga ka ko mele o te pelo le mako pau. Te pelo le kukua. Te pelo le mako pau. A maka kua inga? Ma wo ai malato umana. A tawanga le fuko. Al payamu moria. O le tūlanga, ia, sa no mai lofi te si. Al payamu moria. E o fo i whaksalau, a la tūnga paia whaksalau ala. Payamu moria. O rewa iai le tāpenanga tamamatina mātua al pokalame nei, ia o tō tele lawai lātou tū whaatasi ma lātou taumawhainga, ia lātou naunaunga ia tole fua, e mātou te mānao e sū ia lauri ma le mālo i le mele o le corruption, ia po awala whālātua, ma mele o le whangase o le power. Ia no whai atu lea, si tatu a mata pēr whamsinonga i Australia, o te taritonu lava e nei a Australia, e mau ai rami o tonu, e ma whai o ina whaasa o sao mea ia, lo te tupu mai tonu tatu atu. Nula whio te tesi? Ole tūlanga na. E le aia se tau, ia le stu o le malo o se mea le angai pai. Ia da, pawhitai da. La ia se tau kia. La ia tau nai lalo tūlanga. O le ngā le mele. O le mole anga ia tu lumana. O ai le malo e kule mai. Ai o mai tanga te mana o fo i pai mele. Ia e avanoa so se si moria. Dia da. E anga foi mo tato? La lo torno a tu foi. E le fa pre foi se lo se le i tapipi. Bo ide de.
le asa pa mauni ai tulanga le na o tau o lo mange o fesio ke le sini skale mo e langa langi le tatu te ai o le lalo langi le lo pusi ai e sakan mo i de ma il tulanga lava na e le fai o na e to le ta mo fa fa kau lo nganga ko ya sakan mo i de o pule lole o sakan ya te o o le tulanga le na tau te le ai e tāsanga fo i lo fai e lo fai talo i Samoa ina ia tau au pele la tō ngā luenga whanono manu intubi o te tai kura mai e malamalama i o ngā le tua ma tōm pai soso ese mai winga pati apo Maria da Malo ya pe o tulanga na ia le tāua le nā whina le nanga le ai e tāpua ia le manu le tunu ia le tulanga o iai matou whamsinonga ma le minstale o la uli ma le whasa ia pe o le tulanga na iai warisi me ia e vai lei pia de tatano pe lo fionga fo mai o le tulafono i mo i fosina maanga o tamamati nā matua a whai e leo asu mai le sunga laudi e su le nei pokalame ma tāo fia le nei pokalame ia ona o se tūlanga i lato fo itiri tilo ia leo mai nei a fesidi la lo fionte te sidi ia wa leo matoa leo ia so tanga lea wa su mai la ru no vinga pa na mato su atu mano i nei lo fionte te sidi pere e fai ai nei le tūlanga na fo le totala nai loia ia talnope loia e la to processe si mette un pai dia da fa fatai da ona le polenga le ai o le mate fa no longo e o le ai o mai e mide nei fa pe mai e le o laudi ia o le mato ta pena fo e ave ia mide mai nei va o dei nei Australia e ave mai lu martula fono i pasalanga ia la to te fa nei e fa valde ai de fa fonga Samoa i Samoa ma Samoa i fafo ia matare a pape mate vea e o to i Samoa ia le unga pe fa nei da uri ia lo fonte te sidi pe ngata nei nang kua e mo le avo le criminal act fai pa e alo ia fo i Samoa ia e alo ia fo i Samoa ai o le tulangai ai e le me foi le leilo e le sutula fono that ignorance is no excuse ignorance of the law is no excuse ai basa moina e le vate o lo leilo tula fono e le mau malu spamsino tawi al melna e le vatela e o lo leilo se mea o e maluina Ola ia ke o ele ia manu e te alu e sai ne ele ma foko te lo e te alu e ma mai po la le mele mu la mele mu alta we le situ la fono na ignorance of the law is no excuse e o mai alo le ma la tu la fono e fai ma me ke alu ia nongo vinga la e tala noa paper work po me aia batu dunga paper famsinonga na la ve sama vali e de fa dungo e man to vol te la me tu la po eu ka sia mo kula po fo eu ka le musi ma dia da la bona nga e fai mo mai ai la to ni sa mo e ki a mai e a foi unga ba
bawa se tulanga walen payese pa masinon isa mo pa kingo le pa masinonga na e pai e tau I pu mai na tupu se me mo fa pe tanu mertat por paso pito sa mo ua sau se min stai fa fosu atu se tangata I fafone au se talia ni tulanga io ye po kala mineiro fiongale tete si ele matou su na pai ele I fa pena na pa nga ya loye pa na sota yatu ya le malo le avalatu de Tony Chano ono molia ele ole tangata ni sila e luala ke se velo te mantua ole si ke o te matai foi le papra le le pasala la mai so o le media pressure ni musa ai foi a sila o pai la le pasala la a papra ele está usando o cinema é vaper o nessa mo aquele ele é o quem mo quem lema o isso é o no panga ia fali mai lo ia leca o cavalo il ponsa ai polo vinga ko kolwe e fusi uma maka e ka mo fi kakala mai panga pap la auto va ai ele ta upule na pa mau ni tanga na to al mela o makomo ole seri e fenga lu ngale ni olo winga ngalu papa kalkalongo ia yo sanaka po ile ni le la fenga ni se e pasala laula ia ku tapu ele pasala lo mai sabo ia na komi lola la wuri yo lo po person se vai ba ngo ile tax ile ka male ka kala lo e mai lola wuri ia e la le wa pa u le mo le pusi ba que lo ko le se ko olo nga kali wakei la e ale ile la kune koko wa saule ni usa ni sera ya lo le pasal la le pelo umame o me nga kongi makoe e pa pa que sai nga fue ayer ko inga lo nga kali le nga sawang ba ta mai ola nga ka fo ile ma ko pingi actor so ye e o koe whakiko. Ele ai e pitelo. E ngā makusua e loa so ke kulolo e sili. Le silo e nāpa e o kiran. Mako malo pasalai loa. Ke le ala masalo kuten pasalai. Alesi keisi no whai o lesi te matai ua lima kango e sei. E tupe o lei. Ole tato ofisa foi le que no se la guapeta la se le el tupe wanga o on fai le fa misinonga pa ya di sula tupe ko o lo ile ale que viva el sala lo ele fa misinonga e longo mai malo sa mo po le ko nga sala mo mia por pui por ko ele pui e o mai lo le Tony Chano come kai le penta lo le che ho fatto vai e cau e che ho le paolo pupe si te mai tai le te la vou fai le pasala e ua
ua teme sa ko longa longa toi pua ngai kala vo ya kaula am fail la ko nga kong wala nga wane to sa tui ya velo melanga nga ya wa babagil ay nga wa ko kile ay nga sina nga ale sa so kupe kong yai ya ele lo po falo ngolong mai ta ma il na tatal na ngale penne ya la wa bang yai lo ngola nga wale lo si wala wale pa ya le pa nga bang makangai ya balong ai nai pa te ingala na leo ke ya maleri la le Australia na so ta ya ti ai le awala ku lunga pa ma malo ya asu age foi ngai Australia ola fo sa fo pui Australia il meno facciava ya la na belo pa in fucking olo ne sa bisno nga volta talano nga yung ngayabya al kam faya pui na tino umaya la to patu pala milabe mo ele taun tu kawa le si foi kulanga yai ele si masanya tato pode le falalo mo al falalo nga le que le mea solculapo sao lele si tanga te le solculapo ngai bawolunga kongol nga vangele ole la falalo il bawolunga un kapile ya nga kile ya le nga nga kaya nga mea palepo Mado, ya dia bawa le final mam anga foi le fafonga langa o lewa sa uni lato mawa tapena foi le lato foi ya seleni ya mo foi na fatulanga to ningo lato loia ya ele o tu mamaina on le tasi lava wala o sa ninga le mi tonu amwana manu sa moa na la foi na lo fionte te si yo fafta yo le fo fafonga tu lato ya on lewa fata di mato ya le ya la uli male lato bainga ia mole yang wali ato le tu alfa misnonga le vanoa ia awale mai ngomo yang tulanga ne ia tari mato ia fe poli ia fa mato e fela flafa e le basolo ton mal basolo fa ia fa misnonga la sofitu o mati ile tausanga ole mele le tele ia mato nei lo fion te sile va ve fa tulanga fa misnonga ile pio tato na e fai ko lo ko ia se tema nei ya batu lava mea kama papae la kuasa ua yang warife puari maki uma. O ngā ki ngoi le si kalpungunga. E sola le adio le aka. Mo Ai kuri loa e whamisnonga. Maali e la. Kula poko. E sola le adio le aka. Ai kuri loa e le kula poko. Ya, o le tulanga na iai wa maku whake ia fo ia. Ia wa ke i lava wa ngai mai ngei le. Yes, poka la me lava ngai ko inga mano maku e whanongongo koe ia ki oelo whiong kakai siri ma le professor fo ia Dr. Fualo ma le hero le tatu poka la. Ia wa inga i ngai lava mai ka pēma ka pungi ma. Ia a lea lawa matu whatari. Ia a le mawhai loanga na ka pēa Yesu o bi ingo Yesu. Ia o le a whaasanga ko loa ia le Yesu e whamamnama iai le ala le ola. Ia o le whiwhianga na ia mātou o le eisesio mātou o popole. Na o le fia mwhawhtai. O e ilu le asi i whale o samua lunga maunga nei po kalame le iani se whanongorongo mai ai. Ia a le wā whea le. Whai ngā mānua. Ya, ada asyik tak tu program lo film te sit. Ya. Saya isau no mai ai. Ile tulang le na mato ba ai to ai. Na ya so e duo ku lo lavan fa fong angal maro tu. O ku was sur ka vale le. Al sui fong fe kalai ka vale maro po mori.
Ya na fa pe matou e dua me tupu mai ali o nga. Ya longo vinga wa le lavan boy. Ya au le sidi poki mai nga me au ka va de maro ka un ka. Ele i mai asu su nga leo. Ole ala fakat. Ele mele kupu ngai. Nal kau le dia ko el matabai. Male ni dia berkontak. Okay, Matiola mo ta con wala ka ba. Mele le loto le tu pas. Lo que slow ka ba le loto o so fo si kuol pas. Me será ma va ya ku fo i sa mo skapa. O pa ko le vai ka ba le sa. Me será le mele le pupu ka o le wala. E kai ni vo pimo. O lola wa o ke ni se kene a le o slow kene le. O va ko take over ka male. Ia fa lo pu. Lango ka vale ia o masang kene mele. Oso ka oso ko vale ko vale pu oso fa fose. A paila o le que la te ko ai oso fa fose ten right. Ya crash la. O le jim na ko le ko la ka vale. O lo vaya ku sa mo ka vale o ku la pa mal ke po. O la pa la ka lo ngol ka ke po. Abisya o kere nga la kalkala ito ay makalangol kil ay le ay wala le wa tele mo fale kung ya ko yo le un kilo ya le signo le lo kule al ka vale ko mate ala wo ku ya nga ay pakali ri ka vale la so hotel ay stay kanila atel ya por el loco ka vale ele ku ko vale la umu mai le modi en payala na eterna oe po le wala wa ese ka vale la wo ya a se puede alcanzar sao kan ka umay e ku mai tiete ale la wa lo ka umay ai mesala ka no kaya wo le ele me ale ole ai le male ma blamba le kula pa ya le si me man ko vo mo ka ole mori a so no malo ka vale o so i ngole e ai le waiale ai la ale e ka ko la a so ria lo a velo le o mori ka una a maloles le a po le mumo le si mulo le ai lo kula kulo ka vale ku mai ya green red ya le si va ala se ko fo ole le mal ka la piko como so lumala ka vale yo solide la le wa pa la vale e la lo ipo le wala o la po sai cross e che le mo fatitali le ku po pa la de lu mo no vingan la ya sa no mai ka sia yo leo la con alguien pa sa o que no ka ya me fue la o mai o to mai Australia ni sida ele mal mai mo no o sai sia kwa le fai mai mato autostusi dungo pent fai langi e wa mai asu su nga leo ia fa pe o le fatu sa oso le fatu le fionga de final su talai ya ta ilo a usangi fo ngai fa ya o le na o le ka fa
O le maka whao le whaku i usina le whao so kwa isa. Mela na wai ili iloa sa wa la paiso sua. Ma le whai mena le se lau tā la le sala. Ia, e ofu ka ika i. Dea lofu. E se o le no wawa ai atu nunga i finale i sala whai mo kwa ke e la vai le mele o le nupi whai le mele le nga le kau wako le mka upu le tato malo. O le ma kwa ke e lako ke e nga le mau le malo e kau whai ia le. Ia tō langa le medikere batu lato. Ia ai... Ola o whalonga e ke umaka. Ke umaka. I. Ke umaka ka ngā ia lea e ka mwai wha malo si le mea le si ka wai se mea wanga whai. E le ngā se si o longa. E ma se si o. E le ma whailanga la kua ve konga pari menge pe ngaka i ngā wale mai e le ke e. E mga puru ngā ka so kipile kapine ka pole ala se o wale pe kapine. I. Awa leo mangingo e o voi. Nga me te pelo e ki ngā kola i ka nga mangai al po kene. Nga ka nga pelo. Wa si fio pelo. Malo. Ia o si a tulanga fuinale lau fionga le tata siri le. Mato bawai atu fuinale o le si tala whaapopo le tupe le ne tausanga ia le aso fina ngalo. Le reipe le anga. Ia. O pau lava. Le maloa le pai wala. Wa sai le tala le tupe. Ia o lona wina o metul malo pai e te meo ia. A tau ki nisi seme te pure te kupe. I. Nau whai mai. Whai mai wa finale wa. Ia wa le whai mai lau te muia a mea ia le wa kua whai mai. Ia wa o le tūlanga finale o no wa le se tupe o no tutongi au tālafu. Ia a le wo mana e wha mamama na tūlanga. Le le tālafu a ia na whai mai ia le tūlanga wa i wha tūlafu roina. E se fultase sulu sene a ese le tālafu. Ia nai me wha penei nai ki wha penei. A misi lal matofisiri atu. So le sau o le pepelo le sau ai pe le tūlanga na lo wha luotu lo fion te siri o to e batu e fwere na siri. Ia se pe me se o whamatalanga i tō whinga ia wai nei. Ia wa fwere whafunga anga fwere mamaro le atu. Nu e mo ia lesa lau runga e se awhina ngalo. Tō whinga lau e nei o sui tō whia i e tō tōru lau whionga le tate siri. Lea se whamamang whawhingo whia wano while mo le atu no. Ia. E le ia se... Lea sa whaina. E se ai i me tō whia o le whionga o tsunga ia malitoa. Le wa whata i talisto ina ma... Mo ine nei. Ma tō whateini sa o... Tana iai lau ngalo o mana o e Balkapeneta ma le... Laanga po i tūngunga. Ia tāsanga mai se i tō whapala kiki ia. O lo i e pēte i se inga i le wāo ia ma o nauso. I si o nauso ma i koe le ai. Ia, sa o la ia. E le tēmi nā pēte iane o wa iaisu i ngā malo. Ia, o se fisia kutele nā po i le tutulotu pale. Wo iempu fuanga tātou malo, i te mai pale i ma kapele. Te iala e via ia se a fo se tukaro au ese. Ia langala le tule mai o tipua ma tokina fo i lau. Ia, e le paio mai loa e tātou le Pinangalo cabinet confirma. O que può la to la lo ha fatto pilero sao il
tau tuai no le malo, le tulaga o le ao le malo, suitokia, le palepia. Ia, ua matua fo'i lo ke soifua, tau tua pe le malo. Ia, ele ala se si fo'i na te tavia le tulaga le na o le malo lava ma le tonga ia tapua i te tulaga o me pea lona tautua i la tunu. Maria da. Ia, le tonga fo'i ia la uta. Ia, la fo'i e marmama kapineta ia i se makuanga tene fo'i na tofi ai le vata mali. E pe o lesi la tulaga na fa'ase'i ai ona le tumaloa letas o lea e tula'i mai ai ia le fioga i le papā le fioga i le tagalopita ia malo soifua fo'i stoina tagalopita fo'i o se tagata utili lana tautua e le tatou atunuu e tauala i le palemene sa ia tautua ai i le taupule. Ia, o se tagata e tausa'apia fo'i. Ia sa i le ta'apipi fo'i ia le tega e tagaloa ma tula'i ese ai fo'i e aua i misu faiga malo. Ma presidente tautua. Ia, o se tagata o'oina fo'i le tega ia tagaloa. Maria da. Ia, e le mawhaiala na tātou iloa, le whaeunga fo, ia kāteleta ia, ua tau iai. Ia, e le o whaamamla maina mai fo, ia. E kāteleta na ia fo, ia tonu ia tu, ma ale, o ia mea, o ia mea o tō whip. O laule nā tali atu i malo le paitalia e la tutoke malo ia pivo mea foi na psile tuai lo so de tesili ono o tulaga o le vevesi le tulai mai ai ma ese foi langona le atunu ma tal tonu le atunu ia fa mata atonu e to tulai mai lo fionga ma le e chapipi o la fatati lo se tulaga tonu e tu sai ia mau ai per fer fanyo le atunu pe na mai e fa vai ia ale e modende i le temine ia te vai tu langa le malo temine ia te la me la to te fai e fai fa amrat fa pito ma tu langa fa pena pio nade bebe se le tu no ia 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 se mta te le te mta ku le mo langa i do mo fio ngate te sili a wan no fo file mo tupu mai e o sa mo ia o di e voi le tu langa voi le ai tu te mi foi la to fit malo ia ole batun matu sil muli ia ele batun matu sil muli no fion te sidi ia moli atual fa aftai fa ile o telefone mo fon tamo moli fo yo tupu mai e le tunu to tele a to lo fa pena ona tapua ia le a sa no wa foi tu langa lo tupu mai tonu sio tato nu ma me fa lama ia fa ma wina le nei fa aftai no penga fai lani tele pese vi ingo le tua matu sil muli no fion te sidi ia o tai aula lea fai ele tō whono o tō ma whinale ma le a mese fo ia tātou mālo e tu whafo ia ma ainga fo i mawhtanga le HRPP le whafo ia le ale nganga le whono lo whiunga le martoa ia ba le ale nganga po le mea ia me masani dawa whafonga tu fo ia le mamaro le atunu lo tāpua ia le whamu mo le HRPP lo whiunga te siri whai ua le tāpu kalama ia sina fia fo e upu whai u e me fa to fa tuai ai la to ngatu ni chile ai ati o si avano fa pena ma to per noi ya ma fai voi nai espesema voi fa ia ona to teleato e taliu kia awai mai ngai e mi kila
Pela le tulanga na se mafokonga tupua kakatu. Ia, matute loa le fengofie disipo o tapena. Ia, mangate o le alava le pupu o le teiti. Ia, o se nganga e whaalia ia le matou nganga whaatai le malanga mamai o no le whaamangoi. Maadiera. Ia pe o le tulanga le nang. Malo, ia. Le sisi mea, sisi mea pa uta whatata nuanga, ia mwhaiana e tue sau noa iai, ai tue ndewa noa ia te whai uata pokarame, wa furi whawham anga ma maru le nua, me se koi sunga whawhengainga, lo whionga te te siri, ia ma whamanuia me furi kismasi wa le utato wu o tu le kismasi lewa yaso, le o whionga matapa iatu. Ia, ale ia ale ang tato to talnanga lea ale payo kismas. Ia to mo fuila no ale payo to sa fo. Maadiera. Maadiera. Ale avnole me matu te molecule pa mania ai o. Taida. E maua se kismas kisia mas to sa fo mania. O ten papene. Ia, ele pebutato masania ia whamanatu la sofia o toi mai o to o tato toyo le nei tausanga sami ai le tausanga toi mai ai lo tato Maadiera. Ia, te lela la ngā sa pai ele whao tanga o tātou tanga tanga sala. Boi. Ui le italia le tia mai lona lu. Ia, te lea le o ngā mō tātou uma. Maadiera. Tere tei mina te la yailo tatu ia na faka oto fo ia sa peso e mai sia le ano na faka oto no pai mo le e mo fatu ponga e ave bala au e tanga te o mai ia ai le mai ia ona al talo bala au si tanga te mai ia Agora o panga solo le engol patu ponga tanga to o mai. Ai ko o mai mulmule trata mo tu mai. Ya te la lota tu le sa ngo ko. Ale fa u ngai no tala. Bota nata pintulia. Le tu le bono Maadiera. Lena au na maila na tali. Te fa mal malama le ya la ngal tu la fono o tile le sala. Maadiera. Alale mena la ko fa. Ni wa ku pa sa ko. Alale me u. Ya lol kala inga. Inu es. Ya, o tanga na lu ese. Le o to tele le lang. Ai fa le ko ngoi I tanga tan vala. Maadiera. Tanga ale lu o le tua. Ale tawai o anto yo. Ole te aulia. Awai, ele tau passato lo no poi lì. E va te fio mai lì, e te lì la to ma la tala lì. Ma uma ya na. Maadiera. Ole liu la to passato.
o le anga salalal na le fa ingo le tei sai o le tei sai ese ai mal suicide o suicide o lau o le anga sala le lo noko ma pule lo wala a le tei sai o lo noko ma pasioti le tua e le ai la se o le sala ia o toa pasioti ngata le mfaina alo ese meia o le sala la na i sala tei sai le ala na fa'a i loa i le tuo au tō ai atu lo wa amata o mai ia la tau whatau nuu sala lanen tō ese mai sala lanen tō ese wai ko wai aku i malmalu nga e mata ngo fia il malmalu nga Lango mai o la tauia la tao le sala ya e sala le se maa e ko ki e lunga o se maa alo no venga le akalepe ako le malma a shoki uma ka boa mai koi a wala mani e te fo i lo pale e ke ba se ofunga ga e va aia wa sau le sfainga sola la a wae o ai ku inga lolang le sala fa te ape ko se langa la wa ko kavia o le mesia le to fa sa to maliliu malo e tata isola elu e vea makeusiano o na pa to abanga loel to sala ona tato to lo le nga ta angol lolang i fatino lo mal famusinonga mal famusinonga fai ale wingala wa to e tala no ile mata boy no tato la bahia tato tel torno del ya tato muri tato mo ide ya tato wo la lava le tu la mai pasa mai ai ya o Yesu el mala la bolla dia Saya kakau boli, memo. Musuale, maloy, pongsa. Toko na mai nga umapay kakau boli, memo. Pamnatuay le susunong mayo malamo Yesu lola. Le pamangalong sa. Ole tulangalala kako wo pe sabile ya ko farote ele ya ele malo ngabea mo vota to lo to fa mangal ya ela to vota to musika ya la ngol kaimi fa mangal el kaimi ole pa mapolo me maputo ya matato tau fai fa mania que se masi mato so po tanto umoltato tuno ina tamam parnau ya mania fo le que se masi mato so po tato para bia ma install capenetta male la fai pure il fast lato te mai la fa fai nei o te fai pia ya to ma e au fia ya mal fast lato fa te le ai ga fa le com ma dia ya ta ko pa mania lato montato no lato umo lango le tapiti ma lato umo te le tapiti io che famiglia vale inga fanau
ia maua se Krismasi ia mas tau sa po dia ia dia tele ne fiat so foi ia lo fionga tai sili toi 20 minuti ona tale o le itu lai fitu I sini au se talia tatou pokalame na ma le fionga tai sili malo lava I lau fa sau nga Samoa ma lau fa fonga mai le nei tu la le fiafi nei Australia le tamali I Samoa ia te pa ia le vaililingi mau mo nanu na te fausia farisa mo tapua inga I le atua hol te tele mo sa ilinga seleni ai tua fo ia I ekalesia ma fioanga pe o mai tai mo fentapo o aso fia po fausia o so maota malawa toi faatele ina o lo maota o lo ia nei mo nisi swing o le sila na te fausia ina fo I fale fa popo po granny flat pe a fai o ia se lao lo fanua te lena na fesosoani na te siaki nai se maota fou o lo fuafuaina I te faatawina po le lei ato le fale mo oe aua ne I faaseseina o I le ila mai o le vali ai o lo tele me te tau ona faalelei o le fale tamali I Samoa te fa Samoa tu lava I fa Samoa mai tala noa I lau lava ngana Samoa e iai foi le au nanga le faletua ia marina mo le tusina o le ata o le manumalu tapua ia po hol ia a o lo maota fo I malawa te le tautinga ina te sa ili se tusiata maua uma le au nanga tupa ia le vaililingi mau mo nanu ma le faletua ia marina I le taungata ai o le soifuanga o lo ua iai nei Samoa sosoani tupa ia le vaililingi mau mo nanu e tusile o ko le fale I Samoa pule oe pe faatau I nei pe faatau I Samoa na totonga na ona aluane lava o le kamuta Samoa fapipi I loa awa o taatia totonga umo le nganuenga le aise uruti ngā wafa o ngā Samoa le se leni o le nganuenga mo faalavelave I oe po fea lava e te alala ai Australia po New Zealand foi wala auto pa ia le vaililingi mau mo nanu telefoni o fa tasi valu fa o lua o fa tasi valu fa o lua mo
So se fulu minute o Natale o le itulai. Fitu isini au se talia. Malo lava le whaafonga mai le mamano se tātou atunu. Malo lava le lau whaasaunga le neitu lau le afiafi. Toi au na yaso na tātou waunia fo i leo le Krismasi. Pei o na whaamanatuina le tāpena pena uma le lalolangi mo le whaamanatuina le aso soifua o le tātou wali o Yesu Keriso. Ia au lea fo i wa mafuta mai tātou kampani malosi al Triticel, le whetalenga i le fofonga mua le vai maunga le tō wha multalo. Talenga i atu na i matia, lau tō wha fōtua Samoa, lau whetalenga vai lua, lau tō wha whiu, le whetalenga i le awa mua, po whetalenga fo i a le ofo, ai o le au tamatau le tātou Triticel, malosi ia wa le fa lauloa ina o ana au nanga ese ona fa manuia ina ile mamalo le atunu le ngata lava ia i tātou e olo au mau ia atunu i fafo ia a o Samoa fo i olo alala mpapa au isi o tātou atunu fa pelepele ala le tulu yo paleni o na ia inga lua se fulu tālanga i lunga numera titisia mala au atu mala au mai se tautau ngofie au le whaongaina fo i ona lana upenga te whailangi i marisi lava mau whaamanianga ese ole a saunoa i aili whetalainga i a multalo. Le anganga whaaloalo e whaafeiloa i lau whetalainga multalo, lau whetalainga le ofo, lau tō whaafeu, ma lo soifua manuia, ma lo le wholau i lagi maa, ma lo lava le tautua atunu, mai lava i le amatanga i Januari, le wo o mai nene yaso te sema, wha ma lo tautua atunu, ia e mai se fo i lau tautua i le atua multalo e ala i le kalesia o ala atua i tapua i ngai le alii. Ia, malole soifo manuia i lau fionga tausala, lau sunga e inu. Tai. Nana tufo i lewa maia na e fola le mafola i pe upu pa i le mauta o amoa. Ia, i le whaafongaanga si o tātou tunu. Ia e a mata ai le tātou pokalame fo i le nea whiawhi whātalo whātou i lau fionga i tapa u whaasina tupu. Ia lau fionga to le wha. Taida. Ia lolo wā te lua. Ia e ele tai tononga. Ia le atu te tau mua ia le si whapa. Ai whātau mata i muri au mai nei fo lau mamae le matangi alunga. Ia no po ia leo le aniva i se tau talanga. Ai a vea le nei a wanoa. Ai lo leo whai matsui o le tātou pūlenga ma le kampania le titi sao. Ia mātou te whātalofa atu ai. I le pa ia o si o tātou watunu. Ia pa ia lava e. Pa ia masani ainga mo lātou tama. Tama koi mo lātou ainga. Le usonga pule ma tu mua i tu au ma lātou ainga i le tai. Ma le wao fonti. Pa pia fo tātou motu sae. Ia i le moto le. Palenga pulu wasua ma le vai panua. Po mai tu langi saole. Ma sale o mua i tu au ma lātou. Ma le laungi usai lua. Ia pa pia fo le motu sa wai au wai tu toma li fantui. Ia upulawa le lau na mtasi o tama no tele. Ia o sa whātau to oto le nāu te o tātou tunu. Ia ai mawalunga le tāu whe matua le tū le whaia le au whai ngā ruenga. Ia le au whai ngā ruenga o omna le tua. Ia lo whapale le manu so se whata whai taulanga. Lo tau wasuina le puwai o leola. Ia ele ngātai tu tono o Australia ma New Zealand. Ma so se vaenga o ke lope whape nā fo ia Samoa nei. Ia tentonu alo anga le leilan tua ele nā fo i tua le vai. Ia me se foi a le pulenga ma tātou kompania titi sao. Ma lor so i fo manuia ma le langi mama. Le fo wa tātou silfai. Ia ale atu sale ne. Ia a fo mai le whamnatuina. Ia o le kimasi ma le tausanga. Fo malanga whalalo to le foa. Ia ma la ufionga di tausala. Maro fitalai, lau fitalenga le fonga mua vai maunga, lau fitalenga multado, leo whaafonga foi le mamalu o le maota Samoa vi inga o le atua, me se foi a sunga i whaafengainga me lato umalava, whapena o na iai le tata pokalame, o le whaalau ilo ino me arofa titi sao wā foi le nofo namo si o tatu atunu, nganga fia le ma nganga whaatai, whanongonongo atu, ia lo mawurunga pere rofa ma nganga leo le atua, ela le malosi me lo si fonga utalo ia ua e whaanga lava le fonga lea fonga mua vai maunga fue martoto ia lea te alanga ai mo mori mai ele nganga o le ri ia pusia i tato me se le tato o le kisimasi mutalo ma roso i fua ma lo foi langi ma
dia lava malo so fu manuia ia o leo tatou o mat kisimasi o aforinga kisimasi i le falavaimaunga i le nei afiafi mutalo palo faafetai tole foa ia o le agaga fiafia ma le agaga faafetai ia e se foʻi ia le lagi fetaliaʻi o le fiafia ma se foʻi tono o tatou falavaimaunga ia lanā foʻi vaiaso i le aso le faiuga le vaiaso ia sa iai foʻi ia se tasi o faapoipoga sio tatou nuu i lauliʻi ia alo tunga le faafegaiga le suga ia pitatole afoa ma le fatua ia faatolo mai lava i le togo ia e mai se foʻi ia vailele ma fagaliʻi ia o le lua mai atu lanava i aso 5,000 o motaʻa i le latou akomigalogo a o nei le taeao tole afoa o le na faamanatu ai le selalau tausaga o le kanisia i magiagi le fakasta i tatou i magiagi ia ona talatala foʻi lea o i lenei aso le faasoa pe o le tasiiva o le sai ai na mata mai lava ona lolotu ma fatasia ai pe o le tasiiva lua fā o le tasiiva la lua fā amata ia faapitoa le sauniga lotu le lana faamanatu nei tole afoa le selau tautaga o le tatou nuu i magiagi taitaʻina le suga le toeina pensione le suga ia siloa lologa ia le sa faifeʻau le kanisia i waimau ia i aukilani totele le mamalo le afioaga e mesi foʻi le fioga le usolii le fioga alofau o le poilaga faafetai le suga le faapeganga ia atuanaʻi ua se lē ma le faitua ma le paia o le kasi o taeao la e amata ai le aso fiafia a o lenā foʻi fai ai a taavali taitauina tole afoa se lau taupaga ma magiagi a o nei foʻi tole afoa le tapena ai foʻi ia le faamoemoe o taeao e umusā ai le maoto le galuega ia e mete foi le ho ia asio tatou kalisia i le fakasa i vaiala so tatou no i vaiala ia o taeao foi la le foi na sauniga faapitoa tole afoa ia e mafuta e foi to tele nisi o lo malanga mai le balaulia ia o na foi o tapena ai ia ai me se foi anga atu o tele o le tatou no ia il famnatu no kisimasi no winga la taeao tole afoa ia o le aso fiafia ma famnatu no kisimasi ia lea foʻi le faasoa ia ua ia le tulaga foʻi le faaiʻuga o galuega ia a o se fifiaga tele lea ua e manuia le faatamasoaliʻiga i le tuo faivama o le falo latou aiga ia ia veopi o le tulaga lenā o loo ia i le tapenaga mo taeao ia lona uiga lao taeao o inisi o le valaulia o le auai atu tole afoa ia aua e pilafia nei mea o faalavelavi ia ma umutaga ia taʻilo foʻi le pulu le pano ma le pulu mulo ia maavio ia le foi ele o alu tamala foi tapenaga i le gata isu tatou nui magiagi fapopoʻi vaiaga ia o ai a le valaulia o le ai ai taeao ia ele o alu tamala ia tapenaga ia laga o le faamua ia e lagona ai le agafiafia ia fai o le ua patilima la o le vao ia pe o le tulaga lenā o loo iai ia pe se tala atu na tatou kisimasi tole foa ia tai po le wa tau mapu atu te lo timunga pa sina lo wa o le tau le na fo I va ya so wa tona ia ia no na le fia ma u lo timunga ia e talu si ia le va ya so a pe ole o fia ia wo ma ki si bas ia le me tau wa ma wa fo ma le ona ma la gang pa lo ma dia da pe o tu langa na e fa no ngot fo ia pa pe na ona pa mania pe le tu ai e da fai pese fina de manyangi wale tasi da fai pese de e o lato pese ia po vi ino de tu lo fa nga le tato po kalame de temi mutalo ia la fai pese manyangi temi sa o watu ai e po e mai o la se ko ke da fai pese mutalo yo to te ia po tama matino le lupe ia e le tau fai atu se tala o le tasile nei o fai pese ia o tio matu o te lovo so swan mai patoia ia o tasi ane o te lovo to tele pa waya na leila ia ma nei po de faso anisio to tai ole le no male afio anga ia fa matala me sa tu pulea fai tegi ia la pupio poia foi tua se matu poi ai ngai pa ne foia le sua fatama pua I lalo esa ele sungale pa pe ngai ngai atu masanga e la masanga le prifi au na sai mangai
ia to tele ia ni se foa ile nga ten fale longo ia me se fo le sunga ia ta ile nga saanga le no ta pina inda le a fo le pule la ia ma tuo i ta wa inga to le fo pe ole nga fi le na fa mana tu se lau tu sang ai mo no nga tunga il to ina ia mu ia ta to ia le tem ia wa le au ia mai il to tele le se lau tu sang ia ai longa to ia ulia to nisi tau sanga ile lumana i malanga fala ya de wali fa fon fo mbaru le tunu ina wo ina le afio anga mangiani o te lo te le no ua mutar ya wo te i lo lako ya o le makwa ko ke le kupulanga no ia de fakasade la lo final ya tuna ia besele ia ona batula ile ya fa mon yanga ia moto samovi ingole tua mortato fa pese mangiani a mesele si o tatunu pele ia famatuina la tu silauta usanga ia le ngata fortulanga finale ia talo o falongo foi sa fia foi de me alufa foi le tato finale de sula ina fala vai bonga e lato me alufa sa awaia tu de mo lato me alufa fa mo le HPP le na fai ia o ta fa fetai lava fa fetai tele de lenga le lei ia api walu e luma sula a pina mutalo ia e uma nele matu sa fanga wa sa penanga i se matu no i vaiala e uma wa e mai lo o va ngale o lo de fito de fo ia e kwa na mo sina pala vivela ia o de aku o do de fiafi a ka pena po ta to pokolan ia pe mai sula ia ele fa iti ele tu mo ta to pa do lo do sula ia fa tai fo de sungale kopole sunga papua mesil fatua ia manisi po io o le mamalo le o le ai ia e le ko alo tamala ka penanga o pa fitai da vai de o ta to pa do lo ne matua ka ko do lo wa va foi mal wa luma ia o ka pa ni wai o si vai mata o to de fo o le ai e a foi le ta penanga ia o ta tu tanga to le fo ya o le ngata fo i tau tu lai le te lo vai e o ya onga le ngata le onga le tu malo vai bonga ma so se vai ngai te talo yai te le yo la tua so swani na foi ya le fio ngai le pepe a to ya le kultura le si kopo so nga mi lo vai moke ma le tu i fo i ana ma to fo i no ma inga i vai le ya nei tanga tai ya wa ma sangi le business bo ni spela le tasi na vai na tawa wa lo i lumba ya tau finga sula ya ala fingo fie ya le mana yo fo le nai pe o tulanga le na o ai ya o sa wa le upu foi lele o tanga tai e tupu me ave ma nga fa lo mo ile e pe o le nganga na o mai tawina finale ya tatu fa de vai monga me la valeo na business le lango ane se foi le lango so se tu ane sidin taua pa mania le tu i le nganga finale le business le sular fa de vai monga fa taianga le fa mo for tatu HPP pe o tasina va enga mutalo ene si meti mana fa la viloa tatele yo le tapu kalame fa tai le polisi nga mo le nga fa tai le sunga toina ya talia ya le tua le fakasai manrewa e tu sai ko i male po fia i las family tonai ia sa fatasi tu ia se mato to le wau fa to ia mano ia me se foi po an po ni se foi o sai linga se leni i nai mangele ia mone to nga fa tai pa i o tu tai tu no ia ono pia i malan to no on sila ia le la mo le avano on tapile to tasile sai linga se leni ia le fai ungo le nava yeso ia pe la vole o le fale le a o pa taiso nai ia la po fa tianga ia na tape na mai le to foi mai samo ia na tala o mai lo fa tu timi mala va no to le fo ia lo man wia ia ta to fa vai mo ma la fa lo fa tai la io te do le ta la ta o ta to pokalame ia vai timi for Christmas ia lo trenga mutalo ia fa mo mai ia tu langa fo ia so soani foi po famiganga fo mortiti sa mo maru le tino o lo fo ina mutalo mo terminei malo fa tai to le fo ia mo si ko ta to no ia
o le wa whakasolo la wai loto ma mau ma tupo e tātou promotion ni whakasolo e mai alo tui si masi ma tau sang fō whai lo le sei o le sei le ngā ia e manu malo ia e te malanga i Australia po New Zealand ia e ma vaenga umai whaupopu ia i lo nā whai e tai tolu wafi e tai tolu wafi fo le Australia pe tolu wafi New Zealand e lo fo fo e malanga e malanga i fo le e le antuno ia ai me se fo ia le whailonga o telefoni le whailonga na o telefoni S24 ia o telefoni lea te iloa e lua salau megapixel tole fo o te whaidi atu telefoni iai ia am ia tangata la amanu mano tole fo ia wa tele te me whai matou sei ia pe mi fo ile ia na matou mata tole fo wa ile la via ai matou ele la via ai matou le sei lea ia mana yo matou ainga ia e pio le avanoa le mo mamalo le tunu a foi no lo todo e mo vole le cash price so le tasi lafi le na ia so so nei foi lo ainga ia o matou kunsi máximo tau sang fo ma na ia le o matou swifi a pe mai ai vile tu lotit sa fa pe tu ia pai mala fai amu ia oe wa e manu malo wa e manu malo la petala o de sa uni fo lo e vai se o le la malanga e Australia po New Zealand ia pe mau fa no telefoni ia pe la le tasim la vai no le la fanga solo tato promotion na e se ila ile fai unga ua mai a ile kisi masimo tau sang fo ia na fa la wilo le malanga fa lo fa tai lava ia le tato yo no sa yo fa penan pa so ma level temi se ia ia mau le o fa manga pe o lai mutalo ia tato watu i tato credit masani pe ina i me fomen swinga fa mole mutalo pa taito le fo le fanga solo tato promotion le il temi le nei ia tu wa fa ie mau se la wa fitala se la wa fitala so ani le mo masi ia e te anga vaala le se ilea pe afa pe fa tau sa plan le nai lunga le tato wa my teacher app it's tau one download i lunga le telefoni ia ona fin dolea e tau na fa nga le plan o lo ile lo su tastala ia por le picon data no ingo le data o le seki data o le prime bundle ia e fa nga o mai lunga tato app le nai ai ia na va le tato se ile na e au ia fa ilonga ta se la wa fetala a pa pe le fa nga ina postpaid ia po va ngole tongi mo e taulana tongi a laupili masina vitas pa pe na foila tato my cash le ai a top up le luas puta la pe siliatu le my cash ia pe la fo mai fo ia tu no mamau le luas le lauta la pe siliatu anga va vo le tato numero ia ile tato se ile na olo o ia fo tato home entertainment ia va vo ile fa nga tato voucher se ia a saini sau se lauta la le plan na ia mato ia e tanga va fo ile tato se o le fanga so longa le ai o malanga e o fiti to le fo le ma so fiti lima so fiti o le 5-star hotel 5-star hotel e lima e la de cruise pa mai e alu i mala ia te loa le mai ia male nisio vanga tele ia te ke sto ia male tupe vole fa nga ia na amata mai la e o ale los fulu afe to le fo ia e se foi la this holiday package e ta in to do tangata ia e o foi la fiti ia ai tu fatas es fulu afe ia ona ia no mato fa ilonga tupe na ta ise fulu e lua se lau lima suta la ale tangata o le mai cash no winga e umana mato ta ngo file tu tono la watu po tupe e alu waile lua pe lima se lau ia e lima mato a telefoni 5G le ai e alu e foi lisi lua pe lima se lau ia le se ina mo e todo su lima afi ia pa tolo mai foi le mato se ilono lua ia vaenga lau le nata itas e mau le tupe o le se leni se furu afe to le fo mau lau tupe se furu afe ia fa solo mai lava le po la yel tatu se ile la tfo e ma faina e manu malo ai o le home makeover no wingo le fa tau fo ile mo te ko toni mo to malawa to le po mo e fa tau te tau le smart TV ia ono fo vo ile ai to no le lau sitting room ia lau o nga umu ia o le me fai papa kiu ia o le pusa aisa ia o le masini ta mea vane fa fonga ngale tuno
ia e alu dua afe lima selau papena fo disi matu pandolon no e fitu afe lima selau ia papena fo isele a le se ila muni a lu mai tatu entusia ia e fai ngoi mato the technology pado por van ko ile to sony officer e mawala laptop o le PlayStation PS5 ia mantuale o telo tangata PS2 3 4 le ia o le 5 la no ia to le 4 ia o le home printer ia o le router o ile ia male tau sanga a to 1 year free data e ado el suru ape ta la to le 4 ia pa pena fo le pando lona rua e alo ele lima e o mai fo e lua suru a tu fa tasi to le 4 e alo o ma o tai se la wa fe e alo watu o tatu se ile le se ile to o lua fitu te se ma se ila suru januari awane imisia le avano ale to le 4 o le me fo ona tala ma le to alalo ma va o tia ade la au ia o no to avano le ne amu auto ia wa na mato na le mato ma ia fa pesor no ngo alfa ngo wa ka kile la bien nisi na ia a tio le tu longa le o le avano ne e manu malo le manu le tu o foi mo fia ia no su tasta la pe lu su top up ia ai te wa mo wa se su wa fe pe mo wa sa wa nga fa le le ai lo mauta ia o mo ko la mo ia lo pusa ita pe lo le nga lo nga o ia ai mo foi la sa laptop le va nga le o se amu ia we sa o sta la foi ia telefone wala tu mi ne ve mai ta la ristoina se amu ia o fine ma la nga fa lo telefone ia amu ia foi ma to wa te do foi nga va ai no ma amuta ore mel na wa foi na nga va o mai ai ta o ta ku wa ta ta mai fo ai pio li ta o le e fautuanga lava alo atu po i su tatu atu ai se po i tatu ai ngali sa moni au ane nga wa mo le vanoa ia o ava no mo fu ia e mo fu ai le tu langa fo ile ia na fa nga tatu titsa o le mele ta o le alo fa so to le po mo i de wa fo i tatu ma san ia a fa au se la wa pe se va va pe o ia te lea ta maua inga ma se lengi tu whaat. Ia ai e te tono ngā titi sao. Ia whai ama lea lofa poi na iu tātou tangata. Lo te ni nau vai pēno kuisi masi. Ia e le lope te mo le eisa o mea lofa. O te mea lofa e maua. Ia ai ma pesa. O lewa manu mango. Ai le lofa pe te ua lafo mai lau tupele na ai. E whafo wa ova mai ai manu malo ai ia. Ia e louta male nei. Se yanga le nato le fo. Mo ia se foi wa la fo mai se fai ava ina se lo se la o ta malo to lo to le fo. Ai ma no ko foi mai le fai ava la e fai so de matai. O ma o lo la ta lo ma la fa lo. Mo e de ngata finale tu langa finale ia. Ia ole mtua ko se kan fai ngo le se I man via. Ia wa mene I re kasi se kasi lua ko po fe lava. Ia I ki makua e whamunga inga lava. Ia pio tu langa na ia le whafonga tu tātou. Ia ka ko I ia I manguere e whaere se I lea de. Pea umarkis masima tau sangfo amurtala. Ia, o le whaasolo I le se I le la so ne la so lo fitu. Lo fitu, Lo fitu. Ia, o le si lo se I whaasolo te a Januari. Ia, o le upu al matua, tau whaalo al matua al whaitau eso, al whaasolo au ala foi lotu yo wa ne ya lo mo ino ka ko wa le ka ko foi ko ka ko wa le e lo ale misi wa e ki wa mai fo wa misi le wa no ya ka mi fo viwa le va engeli ya ai sa wa ko ingo vo le mai so wa le va engeli ale va pusli ya mala ga fa ya mai le pusli nga ya tato ne ya al mamaru le tunu wa ia o lava ia lato maua ia whamundianga ia me alofa ia leo peo na tō lau mai multalo ia tūlanga foi ia peo na tātou whanongolongo atu iai o whitalaina ia e tūsai foi mo whamundianga na tātou titiseo ia pe me se tale tātou kwere masani mo le whanolava multalo ia peo le ngaga lana o le whanga solo to le fua o le aso ama le vaiato ma tātou se i lena matua ia le tātou kwere lena ia lo fa I lo atu foi ia o pai pando le na amata ku lava le ono ta la
Tika pai whaasolo e waru suta la, maua se lau tika pai. I le masina atoa to le fo. Masina atoa le iai. Ia, me se fo ia, maua le waru suru minute to le fo. E vile tua I fafo. Vile tua I fafo ia, o ofa au le umin wha matala. Fa ia waru suru minute le vile fo. O tua te lele ne wha mama vena. A pai fo ila e whailau pai pano se lau tala. E toru se lau tika pai to le fo. Toru se lau tika pai. Ai se lau minute te vile tu I fafo. Te vile tu I fafo. Ia man tua aso ia o. O to tele o whamale na tunu. Ia te mi whaio a onga. Ia man tua o hori antala noa le tau tiuti o le pasoa to le fo. Ia e le I uma maitala resi arua kunga I kiwa uma minute. Ia mele a se lau minute. Te goe. E lava alisi sifuru minute te vili lisi a inga I nām. Ia whamakala iei whamanuia ki si mas. Whaangani si sifuru minute vili e lisi a inga. Whaftai iei ma. Mori ele ngā whaftai li tele o le saopanga ma. So soani mai. Ia e au ngā vo ilea e. E a fwoi whamanuia ki si mas. Mane whamau na iu tātou tangata tole fōa e vili e tuai. Ile nā whanawelawe e vili e tuai na iu tātou a inga I nā. E mane iu fwoi ilea le mau nai minute ia tole fōa. E vili e tuai whaftai. Kuri kong whaftai. Ia wa e whai tala risto ina voile a whai talo whamai. Talo whaftai whato senga mana onga. E o mai voile tiki pupu o whafkai. Ai o me ar talo mango. Ia mena kau whai whatu leer whaftai. Ai mis talo mamalu se o tātou tunu lo tō mamalu. Mo. Kiko lango mai o kako ainga I nei mana ngā whaararo. Mo ia le nganga na whaftai de tua mo tātou titi seu. Ro awala mai on whamanyanga I tātou watunu. Ia tātou me ia tu tātou Sky TV mas whalalamu tālo. Whaftai to le fōa Sky TV. Ia, o le tūlanga le leo lo I ai wadu suru iwa tā lato le fōa. Ia, o lo tūmau pia. O lo tūmau pia tātou le tau le nā. Mana tua wane I ngalo, tong whai a wawen whapi ia lau Sky TV se furu aso. Ia, o nā tong whai atu leo tātou o whinga luenga. E fwoi sai a ia si vai ngai sap so tai mai mua. E fwoi wha po tai atu I Antoni e sere. Polo adu ai si tātou wakau te aal tūlanga le nā. O ma fwoi nā a ventu a lalo tātou team to le fōa. Ia ma whai au wha mole. Wha mua tātou tangata. E me se toki pungi pe a so tai mai. Ia ngā whone nai mati ai. Nā ngon tā ua I o so tai ingaria. Ia ua whoni umi. A whai umi ia. O te vai aso po te luwa wal tele au vai. Ngā fwoi le na yen matu ngā luenga lua so taluai. O le whautuanga ar company. Ia wha mua sao ngari mu. A o lana na fwoi lele na lolo wangtau. Tau lana o le vai ngai wha madu lantinu. O na tau iei lole o sina tuai te isi. Pai. Ia wha pia fwoi lele Michel Taylor wha le fwoi whunga whatoru to le fwoi. Whunga wha le lua. Ia e iei ni tātou masini fwoi lea o. Ia wha pia li fiele o whai ngā rua ngai lunga. Ia e le nganga le nā e tala toa. Ia maupere to vai. Pawai tūlanga lo I a o walo maluga ia so. Watuai tele to le fwoi. Ia di kati me te tātou team. A o lo le Sky TV. Te mine Sky TV to le fwoi. Ia ata tamaiti. Ia o ata Filipino nei lo mātuma. Ia o ata kisi masi to le fwoi. Ia mawai te mine nei tere fwoi timo. Ia le maua le hawa noa matamatai. Ia ma meo lo tutupu ia tu no mamau malanga whaarolo. Ma ro lava. Alo tu mau lava tau mu talo sao lea. Ia tu mau lava tau to le fwoi. Vadu son liva tala. Ia ua leva tātou pukalami to le fwoi ma le whasoa. Ia le ai tu mau ale vadu su iwa tala. Ia ai mesele tau tua ina si o tātou tunu malanga whaarolo. Ma ro. Ia. Whai masina whamtalanga tātou GPS ma le whaarolamu talo. Whaftai to le fwoi, o le tāu o TPS, ma le awanoa lo iai, ia tau whaile ina ia sefe mai ma, ona vea ina le soi fwoi ma le ola. Tua nga fwoi fwoi iai. Wawa mo modi ni sio maitu ba inga na i fiti la so to na ina to na tu nei. Ia. E o atu le matu awala te va ia fo le a ta va fo ia ventus a to le fo e ta to anga to ma sa ni vule so ona o a to vo ia ia o te lo fo le
ia fo tau fo de pua malena pa mamala fo e le o masani mangalo i tanga o tātou sa mole wa iai e ele mo tau fa plaina o le tulanga lo ia e tau fai fo ile se fe baia e ava noa ile sul fo malola ile sa pa wa e fo ia fa la tau ta vale le no wa ia tu nei po sia vi fo ina sa la ve me ile sta va de nei ia le tai au ia e pe o le tele ana o le ava noa o le ngana e tau a so ani ko i ta pa po ai la ta skema to le fo ia o le vai na le play le ba ia la to te lo po le to no ale me le sa to le me le sa to ia nga fo le na e te vai tu ai o la sa nga le mu ia lo sa mo ia nga me ta tu ai no lo i fa fo i le tanga ta tu su e me sa ta va le vento a nafi na se ko ma pa mo le mo o ia se o le atu no o ia santa avale pe faina fa ngai o le ia santa avale vento ava no pe la foto anga le na tatu puka na mani fa tau santa avale tu i nei ta mo ia na tu le tono se fa ta avale fo i le alo ainga pe fo ina lo pe tu lo ia tatu tipi to le fo e te mata mai fa i lo fa ngai ko sa o le mele anga ia i mala fa lo malo ia na vale nei ta vale le malo le nga lavea le nga so al pomoli ne lo pe anga fa pe na multaro lai ia se me fa pe nga ia e lo e mai ele di poti e fa ka ia vale ke le o ka vale ka ko malo ia fa le nga inga finga le ia o le de kapa ku lava titi sa mai fa mo nga ia ku ko kongo i lo ai me tu a multaro ia o se tu ala lo foi le va foi fa na wa e ma ku se fo me le fai tete na na ele mata mai la tu ai o le nga le ma o ta tu kema sa to le fo e me fa la tu ta vale sa ai po wa to sa kan telo wai e umana so ta mai le o si va nga le a company sa ele la tu lodi sa fa ngai e mo mori mai fa tai wa o nei na fa ina ia le loli wa ia e watu le foi le faasea tangata le eu tafa o tamai ta vale to le fo man tu ala a patu se lo le tamai ta vale e sa o tamai ta vale to le fo e ai te wa mo i fo i le kema ele ai se le au ta vale titi le ia mo mori mai lo la nga fa tai fo ia le foi company manisio ai ana le ai ne le kema na to le fo mo ile e a foi e fa sa in tanto lunga e tanga e se no vai passear lá todo lo dia e tanga sti vai ele po del lo di tava lá ya po la ngala le ma le na ya e po se ma le mo uma que no se no tava mo e se si ya la le na tu punto le fo e iso se tava le lava ele na company para tonga mai ya ai ia na matu fa ilo ia wale fa fonga anga su ta to no malo pe tu langa sinina na mana ia fina le wo tonu era sa no anga fina le ia lava ke ma fa pe i ta vale so swani mai me ia de o tato ia ai do se pasi po se lori la po ia aro lo ese tato ia vai de o lo me la to ia tato ia ta valait ia le lo tato la to ia pe ron peta lai multalo ia ana le ai ngai mena ia fa pe tato ala po lo linga se le ai e le loa tu e le loa mai le aveloli po le pasi tatou ale loa tu tatou ia latou ia tatou se e tu multalo bang tau le at po tupe a fa yo fa longo mai ia le anga fa pai le ia ora tanga to le fo ia ora tanga ia le la fa matala e multalo le finga at po tupe la vidi me cha o fi manga di skala ia la le media ia e man ia lo fa mam mai manisi foi ia fi lo le finga le au nanga multalo ma fa lava malo fa tai a to le fo o le pa po tupe ia mo si fiel mavele tu e te tau lava na restaura ia le numera lea le restaura le numera lea i mai ese IT fo ile al tangata ava pea o la fai le aluai le IT o la fai fo la e ona le ona le telefone e restaura ila le numera le na tu sa la lo atu pa tupe le na to le fo e ave la IT lunga ia foi na e a fio i fo i so se tatua officer Mrs. Plus and foi na restaura ai
O nā po iele awa noa I lunga lo, iele tātou app nā o le Maika app I lunga o le telefoni. Tau whai e download, ele teinge e tala noa ai. E ma whai whai na I tāngoi po e leata e awe lunga. O lo wako le nā, malau ai tūle nā. Ia, ma iele wha maoninga o oi lea le a whao ngā ina nu mea lea. O lau ai tūlea. Ia, o oi whai nai whai alau pin nampa telefon. E kono whai lau pin nampa ina ia loka I le ia lau telefoni. O le tūlanga la lo ia a lafo mai le se le ni mai atu no mau. Ia e maua nei. Tūlanga no le maua nei. Ai ma whaina e alu lo le ta e awa pia lewa e alu e ia fo e tala mai lau te le ni. Ia e il te me vesili mai lau fisa. Ia fia mo lau IT e wha maunia. O le IT ala o la whai. O ia fo le nai tau o na watu tala tupe to le fo. Tala tupe to le fo. O e fo nai tau na yaide le tātou no mea le na. Ai awane anu watu ia te wanu watu ia Samuelu ia o fōlingo la whaina ia e mantua fōi o le security le nā le system mo tātou e tau whai le whaina so ona avea I sisi to le fō. E long la o telefoni le o le taxi le vaenga o lo ma whai ai ona maru pui puia ia se lenia o tātou tangata. Wa ane no telefoni e le whaina tala just e tala o e lau se leni. E le vaenga wa mātou fōi nawa ia swale I loa ia atu pau tupe to le fō. Na le ilo. Ia tau sa ili, ia alu whapea mai. Ia ave maa o le tupe. Ai fia maua au kā. Ia na o ni tala fōi lele to le fōa. Ina ia wave maua anua monia ia. Wala ngona alfa no noa wale ilo. Tāua na leo atu pau tupe to le fō. Ia, wala whanonga mai ia, nisi o tātou ainga. Ia mana ia lol whai aiwe stala. Download le mai cash. Le app le nai lunga. Ia whai ana so soani ai. Tele ia mātua whalau iloa. O le nai whai ia whaatau le pio le whalau loa. Frankis to le fōa. Ai toi mau atu le si 5%. 5% lau tupe. Toi fo I tono lau atu tupe. Roi lea. Ia no tasi nā vaenga. O lo iai whai la mātou telefoni. Ia o lo iai telefoni le lei o lo iai service paso o lo atu le papa iva se yo lunga e uma I foi 4% ave ese to le fo se 4% ave ese mo le tau telefoni pe a e fa nga ina le atu pa tupe atu pa tupe na le tisa no nga matua te le ala se ia ma ko la 4% le fa se la fa iva e mo le tele ai alu la fa tau so telefoni o atu tolu wafe montu ai mo super sene fa te lea nei fa mama ve to le fo e ko la mi fa ngala o atu tupe e to tongi ela o pili ia me se fo ia pili o le vai ia o nisi o wanga fa ela fa tau ia ma le wanga le tele fa ngala e to tele ai ia o fa tau ino ke pa to le fo o lo ia fo I wanga ma fa ona to tongi ia o sa fanga nupi fa to le fo ia o le vaenga foi au pe meni I le vaenga le ta o le Samoa Business Hub ia pe o vaenga nai o ai nei tina fo ia mo me ia long soile ai foi na tongi malau le Slack ia I long mai vaenga fo le mo tatu wa ai foi into mo so chua o tatu tangata e tele vaenga foi fa nga le mai kasa to le fo o ala vaenga foi le ta walu masau selen ang pagmofia lena ia la uleta ua se tasio o misio o company ia ai foi mai nel mato fale nele tau ina to tala tupi I si wanga ia wa ni foi pa ponga ngale tunu ia wale lava ia selen tono tatu wa masini vo ie to le fo ia ala o me chol pe yang fa nga follow at po tupi se con el taco kespa ia al mapatia ma ko mele ia to le fo ia al mai ko tale la foto ia ko con el taco kespa e ko tongi ka tu pili ia ma maua I se le ni la fo mele se le ni le TX pues te no mo ti vai a la fo mai nei e maua nei ma nga fa la malo ia na to fa fonga mai e me se de un papai le le ia tanga tole foa ia na fa matala mai mutalo alu de ofisa e stara fa le ia
ia te te so soani mo oe ia tato se atu i te whalauiloa mai ia whalauiloa me se foi o mala valele i te me atu i foi māturo atu whafu ma whalauwa mutalo. Whataito le foa, wane whafonganga si o tātou tunu, awa pe foi lela malanga mai ma, toi foi mai, e nisi foi e malanga mai, nisi foi au mga ruenga, whalawilave o ainga, e te tau nuu roi whaleolo le tūtau o ngavale, le pito i tai, o le nai e tātou kiosk, le nai ai, o lo ele le tātou sain, le nai e titi sao, afe lo ina whatau sau SIM card, e mawhaina whatau e lau telefoni, e foi na tala ila tupe to le foi il mlavanele ia e ma foi elon foi lau plan le ia mo de fanga ina pe malanga mai si o tatu no lo ia tatu ofisa ina i tele vai mea ia o nisi vai ngal market pe ole tatu ofisa tu ole na ile plaza ile no pifa i sa volalo ia en foi na ia foi ia o tatu ofisa tu le na i ponu nei o savai o le nā po i tātou ofisa le maketi sa le longa i ala ofisa utu i Frankenstein i sa le longa a le tō tele ma le ana noa i le o vaenga le atunu o lo i aile tātou pale o loa i mawhai lo ilo le tātou kompania le titi tāu o i nālai te awhi i ai a whi nai whai sau tāu pap ma whaonga i fo i a le tūlanga o lo i ai i tātou o nanga a whai wa i lau SIM card vili tasi roa toru e vili fuanu mewa le nā o na mātou tabi atu lea, ia po le vili le ono wanu lima, fitu nua ma oe pa, pia papia le te vili mai titu numea, e leo o te numea tu ti sao, ma le ngā whaalola tōna fo? Malo, ia lea o tāo o tu le si ui o le, ta whatatanuanga mutalo, ia, pamatana mai ele tātou lava hotel, ia indisi o le moto Samoa inga le tu si me teau, ia whatu ia atuloi o i Samoa, ia atuloi nai lava hotel, o nā lava mele o masani na whalawilo mai mutalo. Ia, pai mei tātou whainga moni nā tā whatatanuanga, ma nisi fo e whatai mālo ro ia o nanga tātou kampani ma whalawila mutalo. Mālo whautai to le foa, ia, o le fo i o le tūlanga maurunga tātou lava o tau, ia, maukule ava noa le po anu po, ia, mātou wāngai atu ko i le lava i tō tele ani te tau ainga. Ai mutu i nā tuwa nanga mai pafu, ia, o le steiki le nā i nā ele lau o tāu to le foa, malau kuka, ia, ele o alta mala fo, ia, tātou kuka le nā i nā, ia, o nisi o wāngai tātou poto, nā i ele special nā i anu kisi masi to le foa, ia, nā o le tōk se lau anu lima nā i wapa ma walalo mai le lima te lau, wanu suru esa i ai, ia, tasi le nā wha maa venga tātou lava o tāu, le fo i ai nā tu fifi so e whai le po le stofi. Ia mana ko telen foi to nai lo ita to foi ten malo tano tau ia tasi le na foi ten malo le le lo iai ia lo mana ia foi poto lalo pito lalo ia me se foi swimming pool mo foi leva no afi iai na foi fa nga ina ta to va au nanga titista pa pe na foi tau mesina ia island resort ia foi fa nga ta to to pito ia se le ia lo mo foi la to fi show e fai po sto nai o le tātou whaiten malo sa le tonga, ia le nā fo i e lo whaanga ina tātou o mnanga, pa pe nā fo i sea breeze, ia ma le tō telo le malo le tunu, Sheraton na i Waisingano, ma le tō telo le malo le tunu, le fo i whaanga ia le tātou au nanga le nei to le fo. Whai baba e taunu watu, le malo le tātou tunu, pesili pe iai, o iai se au nanga titi sa, a whai e tali mai le ia, o nei whapelo le pio matua le nei aso. Wa le nei le no winga o te tau i te mano le te ai ia langa le na to le foa ia o le tau whai e tātou titi sao e pasoa ia e te le te malo te loa ana o mai le whale o manu na mai tengi ia e tāna o mai o te fo to le foa ia wa maku maskako konetse le tu ia whai mo e mua tu e fitu o le langi ia ua tāna mai le te fo pio le au nanga nā ma le ngang pālora e te rea na whamanatu mai pere tau sala e tau te milena mato atu ai nai e pu e mele live o le tau sanga fōu le lua fe suma varu lua fe suma leiva ia le amna mori mawina ele ma losi ia me la lea to tele lava au fai live lai Samoa ia o le titi sao lava tali sao le mutalo e sao le leito le foa o le live le nā le ntaito whaia ia to tele ani se o tangata o le ngaka foi le talo to i malo le tunu
a whape e ni si o events fo i me te tele fo i manatu e whaongai nei. So te mai. Mo e re. So te mai tau ko kompania te tisa. E mātou te ongo fia e tā pena atu ia se waita fo i le whaonga. E nai lolo le ina. E fo ia le vanga mātou te e malo si ati o le matua le le ia. I re. Wa e pe o le tūlanga fo i e so den manu le tunu. Ia e pe ia le au nanga le nei e tau whai. Na ia maua pele maua lunga so ni utātou tangata. Mo i re. Ia tau ko ia wa te ia rau whātai ngō fia to repoa. Pei pe ia le te whātai kai ngō pai ngō fia te o le paipa. A pai o le paipa re tau whai ki o mantu me te. O lai sao le paipa. Ia paua ona ua o tau whai ki uma ia paipa inga se iwa. Ne whaafonga ngane tunu. Ona tau maua lona lele na whai mai pe wa tau ane mua ko le paipa. Vai. Ai le loi le ono lai tau whai whaonga uma maki uma ia paipa inga. E tau whapena voi la le whai ngole. O tātou au nanga le iai. Eo atu koi vaenga le ma. Ia mātou kutango whilo whai ia poi le tau soan. Ia le e umai ko. Tau whai sao po le ale tele o tangata i whaonga. Ina tole po nana mo uina tātou tōna. Ia e maa losi. Ale le lei, e lei te whaalawe. Ia o le au naka po ina e tāti atu mamaru te tātou tunu. O le foi whae ni tau a pate i whaonga ina i po ini vai ngune tau. Ma neo so te mai. Mo i re. Ia na waku no te rauta e tongi le leia sina blind foi le vai. Pape nā te lo fontanga ta ua tole po. O te leina i company ma pa iom tanga wenga. Ia e naomia ia se sosoan. Ia na watu lo leo le tātou au nanga le na. E vai e le se motu foi le tole po. Mo i re. Ia le mano ia ale mawalunga na. Ia le nau ta inga. Nau ta inga ia maua pea le tūlanga mawalunga. Ia tau soani ai mau unai i tau tātou tunu. Ia o le mātou tani lawa lea, mātou o vai malima. So soani le tunu ma le lau tele. Te me mnau mi ai, ngā whāloa. Mano, ia, o te leo lewa tātou nuu mai si ui o le tā whatatanuanga, ve ire leo to le fua e pai mafunga tau mori foi le pe lasi o pānga umar tātou titi sao, ia mo moli e tuai whaftai tele mutalo, i le tūranga o nei foi ia teimi ia o le tātou pokalami muri nei mo le nei e le o le kismasi, ia whai fwere leo to le fua e whai mafunga tau mori e pokalami nei, whamanuia ka kismasi i lau talenga mutalo, te reo teimi ni tātou mafuta mai ai ma la kismasi, se o menei kismasi, whamania fwoi kismasi le whiunga ia Swao, Dennis Williams, ia whapea fwoi le whiunga ia Leo Pepe, a Leni, i Lene i whapea fwoi ia le lau talenga mutalo, e me se fwoi sunga ia Christu ia manuia lewa kismasi le leo to le fwoi whai mafonga le tau mamori al moto sa movi inga le tua whaftaileanga lei le tātou pokalame, mo weina i sosoani mo le wharuina o le pokalame le nei ale moto sa moa wata mamatina mātua foile se leo mutalo ia whaftai tele lava le au naunga lo whapenana e whaia pe lewa iaso mo lewa iaso whamanuia le tua ia te oe mutalo whamanuia le tua se o ainga te ono whaalo ia me se fwoi ngaluenga umaro e whenga i tono le karesia ia ma le toto o ma le fua le whale vai monga e whatele ina le tua fualoa lo so i fua mo pelo malosi au nei pea le tātou atunuu a me se fwoi company o le titi sao a me se fwoi tātou nuu whato ia manu tele ia vai ala ia whapea fwoi le whare vai monga ia o momoonga ia mo se kismasi fia multalo ia manuia lava le alo atu te kismasi o le nei tausanga ia tu at nea vanoa te whamanuia mai ai le lau tele o le mamaru leo whaafonga le moto sa moa ia me se fwoi tau a inga peo na whitalai te lo teimi whamanuia mai kismasi mwhai mai tapo krame Falo lava mutalo? Malo whaftai. Ia, natu lewa tonu isi ui o le tātou pokalame le nea fiafi. Tai lava. Ia, lewa paul sa noanga i lau fionga ta pau whaatina, lau fionga tole foa. Tai lava. Ia, ala pala whaatunga o e liku ia ana vea malanga. Lau tono whalele foi, le whaiunga foi o tātou pokalame le nea fiafi. Ia, ane fua ta penatu si o tātou tunu. Ia, ai mesi foi whamnatu ina o le kuisi masi. I le nei vai aso moni atu le ngā whaafitai pa ia si o tātou tumu, pa ia lava i lau whai ngā luenga te tofia le tua, e pai tununga lo manuia pēr ia si o tātou tunu, lau tō talo ia e whanono manu,
le a fo wa la lata le fai unga le nei tausanga ia malo malo fai kutalo malo fo de paso malo fo ta te nei no lo fo pola e te lo sa te tesi ia o te upulava e to matawi nai le fo langa tu ta tu no ia ta ia te fatu pa u se le leina ia tupu maola ia wa le fo langa ia ma le te fua e ma au na o ta tu ngata mo le toile nga fa fai e foi ngai ta mama ina ma tua ia sinsina la valo te ta to no lo sai di manuia i to no New Zealand Australia mo so te vai no kero pe mo mo ni atu le nga fa te tele le lango mai ia i ta to company le nga te foi na tu no ia te lo te me lo to fa nga mai la fo mai credit sa mo nei pa pe na fo ta tu te le ni anto po tupe ia e mo ni atu ai le nga fa te tele ia o te moli atu le nga whaapetele no va se lua tele foa. Ia malo le whaatotoa, wha malo le on sai. Wha taifon whaapalipale no va se lua, mise le o fionga e le tuia ana ave au malanga, ia to le foa, ia ele tau sila tu telefo ia tau sanga le tatu paso, va ne foa ele fionga tau sala le mota. Ia e mo moli atu le nga whaafutai, talo lavo ile kua ia whaatuku pela ulu autu, ia maua pele to fa mai lentua e tautuai le nga te tatu ai nga mano mai karisia ia me se foi tatu pokala me longo puia li le mamalo se tatu no mawani no me alofa to le fo malo jonga to kale ia me se foi le tape na to pisi ma se mo ia pa tata la fo ai fa tai le tua tele ia se nga ye o tatu le matui ma le mangao ma fa la ve au ia le a wala lata mai le whamna tuino kisi masia tātou awia le viinga mai whapo i le tua whamalu watsa moa ai fwoi se tala wale tau tamali lau tau whaponga anga le nefia ia ien tai tonunga ia e vai ale au auna ia ele ato hoi atu lio wa le lio le vai o sina ia manu e tele tātou company mane o lenga titi sao manu e whoi tau ni atu o tātou no i maanyangi malalantu e whakasailon te lau tu sanga ia me se so mato no pele vaiala e a mole o musanga ia so tai au sa o mauri fu fo ka o mata so i fu vai asa fo le ola mare marosi ia manu ia cheke tu te ma pia nekti mo pia fi pa so i fo ia so i fo ia montalo tos fo le vale minuti o natale o le tula evaluisini au setalia ia le tatou puakalamena ma le tatou titisea o le malosi mo li faafetaitele lava ma manu se tatou atunuu e o lo lagolagoina le tatou puakalame le titisea o lau lava tului o paleni ana iaiga numera titisea i le 20 talaga i luga o lau foʻi na soasoani mai ma e lagolago mai tatou puakalame e pei ona gapati ai te talega ia mulutalo tatou te mafuta i aso sa taʻitasi ona o le whaalauiloa titisea manuia lava afai foʻi e le maua se laki ia a o le mesili ma le tāua maua nai mea alofa e whaamomoli mo na iaiga i Samoa ia e ala lea i le tului ona i o latou paleni talatala noa ai ma faifai ai latou taaloga ia ma oa i luga o Facebook ia whamanuia te lele atua ia te o tou uma paaga titisea pese lea moli atua ia lo faaga i lau fetalega mulutalo me se le pulega titisea ia ma tātou paaga uma liliu mai o le hero tātou pokalame.
So es fulu malitasi minute ona tale o le itu la e valu isini au se talia. Vivi inga o le kirisimasi tapena ina le ekalesia katoliko Samoa mai vaitoa. Mai muri vaitoa I safata pe o no tau sila ma mai moa mai ai. Lea ua mafuta mai le superhero tato pokalame. Oi, po ko ya el hero. Ya, lea ua mafuta mai le superhero tato pokalame. Lea fionga I le li fai pule, le tu malo fale ata numero tolu. Tala inga ia lea le pule. Ia pole a fionga fo ia fe pule ai matafeo. Lea la manua lea le auloto tu au pepe rimoni a yafi. Malo lava so ifo manuia malo fo lau ilangi malo fo I mole pole asparaile. Lo fa tu lava ilo saunoa to atasi mai le po atoa. Ia fa malo fa to atoa malo le tautua I le pati. Ia mai se lava lau tautua le atunu ma lau tautua I le atua. E ala I le ekalesia o ala tua. I tapua inga la wafionga le li faipule le faltua ma le a inga li. Ai no po tata tau. Ia. Tato pati le lofa mananga leo le tua. Ia lewa le aso nei ai o ka kismasi. Ia lo fa wa pe tato pokalame ma le hero tato pokalame lenga ia la pule. Ia per sua fa le te fifia inu. Le ala de langi. Ia fa kule le ako le abio. Ia le ala na le sa ba di tato. Ia faftai mo mua ia fatalo patu le fo mananga le tua. Maria da. Ia te mai manuia lo soifua. Ma se ho ele pa ia mo malu tato mafutanga masani. Ia asa ole o e lua sa mai al tato ni tau sanga. Sai le fo mananga le tua. Ia ele va vai tu pe lua marosi. Tino le nganga me mafufau. Ia mese ma nai o lua toninga. Wa mata no ofu mai ofu aulo le Christmas. Ia wa tiri ai ona lua la le. Nganga la Christmas. Olo oftino le ia, ole oftino mai sia tato sponsor marosi me Hawaii. Ia kina ia pepi freten. Afrika tele lava. Ole abo o fa kolule ofu ia. Ia. Ole si ofu le fa kal pongi pe la fa koela o le tato por kalam. Ia e de mana ia mata ofio ofu mai Hawaii. Maria da. Ofu nei ofu fia oso fia. Mo ide. E mo le pen fa tele wa na o mai lava le sina ia a mai lana me alo fe lua fe le sole le. Ono le sole na malanga isi atuma inei. Ia ole mo se ava no e mafuta ele po. Ia na o mai lava male lua fe chala. Taida. Do swani mai ma. Il tato fa mo ia mo se lava le tato por kalamen moto o vinga. Taida. Ia a tai tu ai. Mo mona mo le tu dang fa te tapo inga ile po. Ia to mai mo mai le mata mo fio le tato fa mo mo ide. Pato mo lia lava. Te tonu ana ia mana tu ai nei tele o me fatino ile po. Pe fia ofisa ma tanga luenga ma. No pe ia ai mo tu fa tu mo lia lava. Ia e mase ho ia o le alu fa mai o mafutanga te tasi. Ia mase lava le tato mafutanga mauto vinga. Ia ele ngata o me alofa mo le tato po o les whanau. Ia o me alofa fo i mo matou male. Te onga le taitai male. Ia sili ia mase ho ia le sute tai ia male sunga le sunga fo mai. Ia pe o tato paanga ia alo. Wal tato por kalame. Ia aftai o tamita ile po. Ia han me hoila. Na o moro te tu sia tanga. Ia pe o le ale ai se solo mai tanga. Ia, me masangia o masangia matu nei, ia me tau. Yo tala avi. Wa tu isi mana no mo se poe mata mana tu. Ia na tala le pe uma. Me. Ia ai vai o mai le afia. Ia. Na fa tu fa fo mai ma tu mai mo mai. O kalma tango fio le nga le tua. Patanu ina mal fio le fa mo moi. Ia, o tu langa na o yeso tato tu no samo. Mo ide de. Yo, ua.
o toe sui a mafufau tagata o salamol toʻatele e aole se foʻi ia e leai o la ua o latou talitonu mai loa uae toʻatele hoi ana i tagata na manaʻo se suiga ia na se suiga hole se itilotilo pea ia o faakitaia e le tuauavi le suiga na manao ai e le alava ua pai a latou le latou faamasinoga mo ine ai a latou faamasinoga ia ai hoi nisi o sui malolosi ia sai oile fas a matau ia ua o faataʻia matou le talanoa mai ma le agaga ua matua o le mea tāua o tagata ia e o te fiafia tele ai e hole sa o e o ma vaai toi o mai a latou i tauanau e tatou e o tagata ia o lai saʻo lata mahofau aua e saʻo ai le tala lista malisa matalanoa nei e le faapea le ala o ke ku aku le tu lea o se tuinga wa ko la se me le fai mo ku ya le le yo la sangwanga le o ma o se swinga e tsa yani o ke le o la wa ya ele ai le ko nga swinga le o ma o ele fai la ku se mea o le te vai atu e se pio pio ele sa o ele le yo o ya o fifia nga fa fta ya ele tu aua galu ina pina galo tagata io ia e mase lava ia i latou fai upu inuu latou galulue lelei ia lelei auaʻoga e lē faapea o tatou vaai faatauva'a nei o tatou tagata lautele ae aolo le loto faiga o mea faiga malo ma tulaga faapea ia leai e tauana isi na auaʻoga e tauana malamalama o e faatailaga i lē o e le sofapakiu le mea le fai ia ele ai po se fai o lo hole le a inga ko kasi e o sa mo ato lo se la tu wa fe tanga te fanga ma ya pepe o tanga matu mo idele ale ala hoila le e pe ino sia e tai fai me sa o fai me ton ma dia la wa ale fe ro me lo tois e ke ale ke e o le ka ole le fe o mela manna a me sa ka foi le ke le kupe mo power a pe le control me la to tono palmeni o le me pito stili le na matango fie te me le chapipi mo e le ma fai sangata tele santupi pe tele sono malu sianga ona me milo me fina ngalo el pal mia tu la epa man fenga malu saroi mo idele em fai langa le pen fata o se siri to fa tanga to la fa tu tu ile tu ma dia da o al mene tu pune na fa mai fa tu tu ile tu ai le wata ria la to me la fai mo idele ona to ho ile mele swing ole tu o wal o i fa bisin si u mo la ku ka fenga lu nga na dai ma mo quale fi ile me fa fa le fi mo o ke minga wai ma ko i fika val fo le la suile ku wal lo nga suile ku wal le sanga mo ka vale pangule dali me nga mo pa fika i porque lo ma ko me suka pinga lu nga le ka kala e la website la ke le ka val mo ko isi ya me sa fai pas wa sui ya ko le e fo le ko pasi me va penga o la ni ku fa na fai ya tu le ho pa ko pa ki o le chapipi ke mi nga mo kwale pipi e ais me koi a fai to ina molantala to no e mangu ya sa mo ka kaloke ma dia le la o sa o la mo ko yel pai mo le fa ma natu aku le mele sa ma ko uma ma maksu mo ko ave ku la fo le maro ea o vui la le famsimo ka mo ko famsimo ko ai fo le ea e ma dia la mkanga o le unga avu o le unga ni pe fai pula pe li mai pula fe kau ai la kan kasi moi ia lu fale moi fa tanga moi si ia moi ya ko la a fo mo le fo msino ma ko ngo fo le fa kau mo ko le ma fa inga malo Walu. Ma ngai ala fa un kala wi. O le ka ke. O le fa mal malo ma wi ala ku. La ku ke le lo la ka ko ni me pe mo ne malo. Ai on la wi malo se na su yel tu la fo. Ai ko po le se furu su lim ka usang.
a fe ka ko ola pe o ke mi le fesa fa unga pe nga sa o me fai ka el malo ke mi ni ko ko al mana yo le al fa le la wa ta to le le so fu ma ya ka ko ma la ma le sunga la me so ma ko se pa mi ke mi e le la ka ko ka si le me mai le kele o me le ma sa na fai ko ko le patina la mo fi ka ma dia da la ma le me le ko pu ko le fo mai no pa so ai o ka dinga fa pe mai na la ko e mangu ye di mangu yeng sa mo a le fai o mea mga whai ko le epa mana e tapi mana mo kanga ka uma. Ma dia la. O le mea le ele fast. Malo wha maung. Fast for fast people. Yoi. A le tapi he tapi pi mo sa mo ato. Ma dia la. Lea lau a manguia ai uma ni suinga le kua wala maka vale. Ma wai ka vale. A waku kaka whenga luenga i fafa. Ai mai kau ka ofi. Ala upo moni ya te olua, anga leika ke whenga luenga i fafo. Ua mo kwa ke le pa le kongo sa amor ke mingi. Ma dia la. E ke le fua kala i kupe, o ringi mea. Me tona nanga ule se kala i kupe fa popo. Le se mea. O le mea le whe mai e. E le se mangu iau, ngā kala ki fa whenga le e. Ngā le maa leia le me wo, ringi mi dionga e mai. Mo ele. Ala nanga whai le chapipi. Pa o ngā fua whangau. Pa o ngā fua. Pau risa ka ke ke e mele ko le fo mai ngu ko pan me. Não ke ikal mo la fa ngolango. Ala ka lang fai. Ala la fai le me. Ko ngia uma ko ro pi. Ma ko pi, nga ma ki ba ngai ma ko. Ko ngia pi de au ma ko. La ma ko ma wi ma ko. Ai sia, la ke ro fa o ma ko nga ku pe la fo ma ko. Kala mo mai ko inga nga ken. Esa. Ai le tu sa mo ka. Para ulo le avangoa e a ki nga e la kungu sa moa o le aonga. Al ma mai o kakaka. Ave la avangoa tu sa pa wale me fa kusa me kanka o ya onga fua kamiki. Ya onga kwa ngau. Pengo fi e la ki nga inga la kungu kai mu. Fa onga fua kamiki. Le umi fa onga fua. Ave pension kaka maku. So sangi kaka maku. Ma dia da. Mo sa mo ako fa fo man. Bo sa mo ato. Le ala u fo soi mai ngai male lako. Me le no pifa. Aro se wa ngalo e ke al pole sa ka fa sa tal. Tanga ka uma ngai wa ko kele ngai fa ngalo ngal malo. Wa ke uma. Ai mo ko ai ke fa se solo ke ke. Au wa ku pul mena. Le ngavinga la fa mtalanga. Angalo nga u fa sa lawa le ko lalo le fio nga sa lausa. Ya, mo ko sa so wo levang fo mai. Kasi la kapari i wo levang fo mai ngai mo kuila lo ko fo mai nei. Ya mo sunga ya pari Samuel sa ma ko e pole. E kala ngo mai la le mele le nga ko ko tala ku la so ke ngi. Le ka ngo ko ingai ko fa mama lama. La nga ngalo ka ka mele le. Mo ine de. Le mele le so fo malo ringa sa mo ri sa ko mo wia. Mai le ma ka nga yo mai le so. Ole kamaki uma ka sulima ka usanga e free wa ai fua mo fo fua para ma ala fua la ko vai na ole o lima nga irunga mo fo fua para mai kala fua la ko vai va ai fua na ko finge mai tanga pepe fo me uma fanga fua mo fo fua ka si fua ela ai ki ala nga ka ia le ko ato telo ha se furu kala ki aro wa ko singe su kala ke mi ya su kala ki ra foi lo fa ka sha ki lo ko foi uma me su kala ai mai la ma se ngase ka fi o pele mai mar ko su kala ya su aki ai fa ko be fa mo ko poco e maruru a wa la au me o mo ke marus ya uma la wa marus ya ru le se ku ire va marus ya wale isi la ko kame o le sa ku na moni le mo ki kala ko la le ki mo ile aya o la ma ki nga inga o le mo fa ko fiki ave le fa fol malo ave ma ile amatang ai me le chapi pi le mo se nga se mo se ni mea na dia da
Nea la wo ka wo mangi de ko me ko fa so mele mele. O sa la me ngoi ku pe ka. Mo I de de. O se au nga le ko ave kala na ngoi ko kupi ai ko wafu. E ave ka ka I pa fo e bo fa ave nga la ko. Mo no la ko. Ke le ave nga la ko. Me la nga e mara malam ma ka finga nga me. Wa le si mele se le ko fingi vai. Le nga fa sa un newspaper va sweat kengi. Ala kam fa mai kupi mai all ACC. Le Accident Compensation Corporation. Mena fa atu le cha pipi. Mo aso leanga. Mo Ma aso finka. Le la o sa or kalas ke ni le a tama le fio nga muli anga le pule le sisi. Ai muli anga. Ioi, o la tupi. Ai a kupu mo se fa pita au le tele. Ile kai o lapa. Le la ka ko ai. Le melo kupu i Vanuatu. Ko nga me fa pena. Kupu se ma fa pela ko ulu fale ngi me pena. Ile kai lava kupu le sisi la ye kemi. E ko ngi me fa pena. A mea le na lai ona fau le malo le cha pipi fa kulanga me mo aso leanga. Mo I de de. Aso leanga. Le winga la kom talanga. La mule wala ko fengi ko sunga kupe, fengi ko me fo, mengi ko kupe, fengi ko me balea ko fai. Amule wala ko sunga ko kupe fai. La ma ya vako me ang fai mule cha pipi me umangi. Ngai fo kulanga kupe o aso leanga maso le. Mo I de de. Onu pi fai. Aso le kai ngola ma losi. Mo e ka la fo nga fa, o ngai la fa, o makinga ila kwai. Mo I de de. Ala ko ngoi me kupe kan ka fengi me. Mo Pe mai nga pa sia le cha pipi kula fo I sa. Alan me fa yang pa sia ko ka fa. Aka kia. Ele skawi. Pe ya ke le skula fo on fai. mo E ia kula fo on fai ki do ko le skawi a vese. Le la se me la passa se fu le cha pipi. mo Ma I liena. de de. Pe se me la passa se fu. O e fai la ko pa se kulo. Mo E ha pe mo fai ni me. O le ra me ngoi ku pe ka. mo E fa ka inga. A fai ni ka ko fa lo ka ri le ko fa ngali a ko su ko sa alo wa finge le ko su mo ko sa le tinga lo. Mo ko ka I ko la ngo ngapi wa ka mai ngoni me su ko sa. Ma liena. A ro ngo ne ko su ko sa. O le ngaru fa ngalo nga ya. E kere mai. A ka sa ngo mala ku pira ku pe kere le ma ko a mala ko. E sa la fai fo le me. Sa la fai fo le me. E ai se la ko ya. E so fo ma ro ring ka ya. Mun su o me ya. O me na la u la ma lima. Ro so fo ma ro loi. Io. Mai o la fo fa ye de cha pipi fa kula ile le slack. Ta mo life assurance. O me nga ke alu kon nge sa lu su ka la pe ko su ka la ka usang. E vai ro so fo ma ro loi. A fa ngela wale fa mai pe ko se la ku pe kipi. Ka usang o mai ki ai ku sa ele ko foi mai. Ia. E ala ya ke alu le wo lima su mo ku ko le la o su ka usang. Mas fa ka se ko wa fa mai ni ka usang. A ngi nga lu fu lima ka la vai fo mai. Ala me la ki pe fo la ko se la pe fi se la ka la e la ko ale nga le ko su ka la le ye mo ngai fo la o le ko se lu su ka la le fa nga ka sa ka sa le fe ka wi al me pe se ma ko fe ka ye le mai fa nga me fa ye le cha pipi me ya ma si nge ye le cha pipi lunga yang o pi fa tanga le o lu su paseng se fulu paseng le tanga se fulu paseng le employer ale la ka me ko ngo ya ku le ko paseng ia me ia wa chai ka ko kala ngoi wa ka ko fo I ko fa manatu me ka ko va ia ile kele me il fa caro ki sa mola tala moni ya te o lo ke le po fe ke ri o nga ka me ki ho ye e la ko nga fin falo ama va ka me se ma ko ngai nga ka me ki ho ye ko sai e la nga mai fa spo vi fa se ma mo mai yo kala le la se o ma ko ko ngo mo palo o ma ko poloma ma ko poloma ale la ka fa ngo nga me fa vale ala me ka fa mai le fa ngo e pise fa me la ko kula fo ngo palo ka ngi yang fa ngo yang ka sa fo yang wat ka fa palo ka me ka mai fa o nga o me ya o ye
Ia ngai kale a makarika ko fa mo. Ko Ka ko sa makana. ile malol sa no ila fionga le li fai pole. Tu sa la wa uia mai tau atu tau fai tau atu ma kwale a nga a ko arsi ikanga ko kongi le nga si ikanga le nga si inge. Nga si ima ya ko fika ngo fiko ya bakuru ele ya se winga fai mai ela ko i. Ele se be. Esa arkala hole le. Ikanga ka hole le fai e poko vai ka mawai. E kango mai mai le ruka la ya ki oirum. Ai apa mai ko la kanga la wallet le ko ave a kola kupi. Sa ruma va ko ruka la ya o ya ngau ya kola kupi le ko la kanga. Ako nga aka nga le ko ko ki ya wa e o si kan. Ele ka kau ya ko su sang le si kan. Ma le inflation, ma le alu lungo ko ma ai nga le. Di kau su tu nga le. Le ka kala ni wala ngi ya nga ma ko ai nga mai fa. Al kongo ke le ho ngi ke ka ko ya. E ole kala le kas. Ya. Le ka ko wa nga le mai kuila sa ma ko fila le swali. Ya, ele ka ya mo ka ngo fa mi ke ro ko le ala mo. Aso ia nga oso mai ngai sa mala pe Amerika fa ka unia pu Samoa pipi me uma ngai wa ka ngo suya ku pe ku sarka e lu su kala Amerika kuila lima su e fa su kala ngai pe ko su kala Samoa e ka ku sarka u ya lu e furku ya va por la mai va me uma e mo ka ai mai kuila pela sa ma nga sa ma ku pe Amerika kala ngai fa bra ko fo ya al mena lo ya nem fa nem fai la ngalai a ko se lu kala ka lu Samoa alu se la kala ngai Ma dia me tengo fiera nga ko ke makau o tu sa pipi me uma no vinga e si le ka penga uma mai kuira lu me fai mari ngi fa la ilo ko sa fa ka ni per me sa yaso Ma dia e pe era tekniki mo ko me ma ko so sa vai ile ko ve ai pu Samoa mo ngi ai sa vai ma me fa la ko fa ka i sa longa i ho se ola i me alu ku Io. al me la u ye o si le va ko gira un kwa ka casa va isvan Io, le me hosa sa woi. Ka mo fainga me le sa vi pi me le mo polo le mo sa. E me la le ngi. E malo me sa vai mo kwa ka mala sa vai mo fainga elo sa vai si kulo. Ma O sa vai de ko ke de na fasa. Na ko ku mai. Ya an ma kwa ka un ka sa la fai ke mingi. Ko ia ka mo ka so fuanga peso o le pawa ma le paipa. Io va ia te o ia. Ele ku fa penge me yaso. Aso ia e alu wale va te miuma. Pe ko se fu pa se pe fu ka vale alu va. E mas fale kom. Al melo ia. Wa ku ngai ke mi va. O le lang ka fa ngale ngau le ia. Ma dia la. Ala vola vola ga ka uma. Aso lu uma se vi se va. La lu ga ka fa senga la ko ke mi ngai. Ni kai me se vi se va. Me vola nga. Se le nga se va. Io. Wala ya le routine il maintenance se vi singa va. Ala uma mla mai tanga tafi wa. Al kai mingi. Eu ka lengi me se va ngori ku pe se vi sai. Ma dia la. Ia va ngau leanga. Ia nga. E pulang nga le wo ye. Le me le kai mingi. Ele ko fa lo kala ko la forma ngu. Io. Ia se me ala fa lo fun kala fa sa ko me le ku pungi la ku. Me le e o ale singa me ke isile ale ke ngofo le la uma ka usanga ni morianga la Ma dia la. e le morianga la le wa va ku ka ngi vasanga ya o rua ma ko inga a fe o fa ia morianga yang ave ngi ya la o ngi o rua morianga ke le ngi le nga yo yangi ayo yangi le ala va fa ku nga ile miskalo leo o le kai male como singa male tanga o le ama ke ngofa ma ko vavaia le ama ko vavaia ko ale lungo mengi le la uma kausanga o ko le lava foi onsa mo ine le le la uma ngel kausanga ale ke ule vama ko fa ko ngalu le la uma kausanga le ai le ngofa foi mako mo ine le awal mea fa ko ngalu nga awal fefi o pala ai pai ni mesao pai ni mesao ko vai ngi mi ngi nga la ve me ka vale e ke una ve fa me se la kala sala me le ave fam sigon o fe fa ngi me mo sala se la kala e ave fam sigon o me o pa fam sigon fe me le uma
O fau ngi mea. O fau ngi mea i fai pule ia fast. Mo ina de. E wa. Se fai fu mai ni. O mea uma fai ave fa misingo ngai lo le ko wala ngale ku fa misingo se mako sui le o lo. Ele ki nga ala ko kele ale fai. Ala mo le fai ia e sui a kan. Te o fai e kupe ia le me lo yesili. Wanga o ia le ni ia e kupe. Ale kumaro. Te fai nga me. Kome wa le kupe le ave le ho le famenga le sui le a pula ile famenga. Se la ua fe solo markamo. Fe fai nga me. Se fai nga me. Me foi lá lea. Se le valia ka sa mo ma la foi ngalo nga mga ka le kilo ma ko ngi. Ma dia la. Me ma ka ko ko mengi foi. Oi. Ele wa le melia fa fe kaia ke o ko le forma ngo. Ele keisle a o ngi ro fa vai. A ko mo ku ye. Nga ka mo fai la vai. Ka pega ko lang ka ko le mo va veli cheno ka le wa ka ma ka. Mo ina. Wala ka mele nga la ko la uri ko ne ki yang ka yang media fa vasi e fa poling mga. Ka hui e pepelo, ele se conscious, ele se pepe se mo ka ule ko pepelo. Ma dia la. Ke yo fo nga. Ele se mo ka ule ko ho le pepelo. Ka fo ko la fonga ko la mas, o te pelo, o te ngoi, o te. Awal mo pepelo. Mo moedo. Leo ka fai le au fai news ia ala uri mo kai fa. Sole me pelo me ka ia ka o pope. Ma dia la. King pelo ni. Lo vinga mo o fa au king pelo ka fa. O que eu vou angi la ko ingo va ila ko fa au. Wa ku ila ko fa au mengi. Mo ina de. Ile kala pelo. Pai me pelo, ave kala pelo nga va ko ngi. Ka ve ko fa yo o mai lunga fa kala pelo ka. Fai kala ngi te ofo. Ake o ke kala ko mo ngi loko. I fa nga ya le loko. Ma sa kala tenga le. Sa kala senga le maka o le sa fa yo fa. Sa mo a loko le sa, en o ile son fu. Na mo ia. Ele kala o kala senga. Sa mo Maria kala senga. Le ala le ai. Sa mo ala ko loko lima. Ai nga loko. O sa o lo que kilo se sa on sing. Que me ko le uma di ma fus ya loko ia mo kwa ka ko le si ailis. Ia ka ole sing. O sa mo al sa o lima le nga loko. Pelo. Loko la sa na o de se fu. No venga ka ka nga o ia ngai sai ngai o su e fa fai fi au wa ke no o ai u fai no le wa sa o nga ven sa te sa o si le nga awal me ngi le mo ka kia ko langa le wo fo ai se au mo kwa solo musa mo le meole kala pe mo ine le Kuare. O que ia la unha mai ma o pe le malola la unha mai le vai le oio le ku. Oio ngai ka. Wa ku la kala mo ka lofa ka. E la ora ni mai la pusa mole i va. Se la ule. A pessoa ka lo fai va fe nga ola o que non ka. Ma dia la. Mo ile. Me foi la le quality o me ai ri. O va ka ia ula ku ya ma wa. La so ya ma. O se ko ma wan menol pa ba mo ile sa mo ile ai ka lo sia o le ko ai me ngai o me ngai ai sa ka ma dia la ai o me ngai ya le yo le la pa le bia la mo ko ngai ka disi me yo le kile mo e le ngi me ngai e so ngi ya me ye ko la o mo ile ka ma mai ngai ka ya ko ki ngai ngai ma lo ke lo me fai Nga me fa ping. Ya me fa le kupungi. O kala iska. O le ala sole. O ko le mo pai pule le a nga miska fa ka fa fo. Pai fa fo. O ka va nga fa fo o miska.
Kau banga falfo mar kau banga pisingisi. Ma o so le mele ku pungi. Pisingisi o me mo pe o kalo fa. Ia ku pe ka ka. Ele ro mo ku. Se o kero uma ku ko ka. Kero uma ko ka ngi ma ku le banga pan ni. Ia, par ku langan. Mo kai ma ia ma ko ma ka po. Ia ma ko ngi ma ska mo wa. Pai vai lingi ma. So ka ngalo ka sesam. Ia ma ka ko vai nga mai singi ko ngo. Ngafo. Ngafo, ma ia ma far ku ma kausi. Ia masih no ku o ayen langi. Ia mga itingi sa may check ko ruang may famarung ay king. So ngalo ka o mangi sa mo ko la ay king. Sinya ko mo ko la king. Ma ayo las kay di mala yo ko bole. Ia ma pera king o ko ngalo mo ko tele ka kakiro. Ia ma mau salafa ma cheni le. Cheni ya ma le longa li ia le sunga ya fautua le yo sia. Ya, maka kau tatu pokalame de tamai ta ya mamo salafa. Dia sa Ngana fai masui el tatu wa mauto Samoa vi ngole tua ami HRPP, mama to dia foi mauto Samoa le ami de le HRPP. Ya. Mo ila vai tu langa foi o tu finga foi o maftanga. Ya pe ya tu esse la ami de le HRPP. Ya la to man Air Force, ya la to uma ia le ya langi pena saunoia lagi ayang ya ona tu mana lo fa pena na wai nunga ta tu moto samo la to ye fele dei mai nunga ya to tele lava ko mai ala na ka u fala lo ko ang po wang ko mai fa po mar ko si samo ski ngalangi sa mai nga fa ta la ya o si ka mo ko pa i ni mata lo man la di ma sela ka la ya o ski ngo ya lo fa mai lang sela ka la ka mo ma si ma le auto ta to el moto ia mane ya no fa ale si mai tutuila ia vai lo fa na ai kai lava vai le lo ia va per foi ia le falto ia pepi a freighting anga fulu a feta la ia la yes ainga na le force na ta to o le ke lo anga lo si far kuai ya pepi la sole mo ko fa po se aso ko se aso ko ko ngai lang ko fo ia pa sa us kingi ma filo foi ko la sole ke mo la skon vale o em cha ko fo ye eu foi na ka ia ko wa ku va ku lang me lo fo ia skingi ma sang fa o la sole le ma lang ai lo pa kai kelia mo se auto mo lang mai ko fo yo kai ola le fo ai pai ka filo inga hoi kai si mori sa ftai fa to ho ia to uma malanga mai fa fo ia ma ka ko mafka kai la tia tia fa o se fia fa i fo le ko sanga ia ka ko ta pega fa ia maftanga fa le ai ia se ka ko filo i fo to sang fo ia al me fia fo la ke lo penga tan no tutto ia o fa ki ia ma ko le mo ma ko wala dia e fa ka ko ngole por ko bang fo male o bana lute fa kai kai da mo ia ka fi nga ho ya manga ia mai tai da si wa ya wa fa menga palmia mala malo ia ko fa ma ko ia le kula ka ko por ko inga ia su ke kai ma uma malo ia mala fi nga sala o ma ko ia le vala o mai ia ko mai ma ko pasis wai pa kai da mga ia mai ia kai mai mo ke uma mo ke uma pa ia pa mo ia for kula mai pula ma pulu ia wa kon ma no sa wai kasi le o kele mo ka ka inga kele ku pe fa ai alia ai paro kal mesules ai suit mal malia na Ole mea ngā whea wane ka kia vei tatangat. Moi. Na lea wako wa ai polonga. Malu ke leo le whale kong. Mea pio me leanga i whaingir kei mingi. Ara e o ama laka konga. Nga mea wako kupe. Kongu palo ka ia. A kala le ka wakua. A wako kupe kalia. A waka kere nga oi. Mingina ko kupe. A oni ngalo ia oi. Ni mea le polonga leo ko vai. A wa alisi kai mina lumanga ia. Ia karo whai ni me o ia o kupe. Talo fai. Ia. O kulanga.
de whalongonongo fo I tātou ia le ua walauria mai le fionga te sili mai le whare tusi mo sui tai ia mai le fionga le saftalai ia sala ia a o le tu la na pare mi ama le almaro ia e kalanga ka ko fo o ke o fa ke o ko si le pula fe le di masala o ka le nga ma su o po vi ia ko fa mai pe o ye ma ka ke mai ke o raku ke o si ia e pula ko fe me ia rupe fe ia kuno ia finale ia pula mo pulo fe ia ile fase la e ka matupe ia fa mai ia va ngar kursu mun yonga de fa mai le fa mai ko va le va ngar kursu mo le unga mo le do fa kasi ko mai ia ala nga mo le tunu o le nga mende ia pe yo le tulanga le pe na e fitalai hero le fa fonga le maru le tunu ia mo di mawina o malava pe na mata foi ina manava mai le fiafina ia mamai lo male fionga tausala ma sa fai do TV ia ka pua ia ko ro fa moi ese le ma ngeia ma ro le fa kau kaino aso ke kele fa pe nei e mese le wa fia le tulu a to le nganga fia le nganga fa tai ia le tulanga sa fa foi e mese foi le to wan ma ia ma to ia tu fafo a ver fa mo e maftanga ia mese la va na ia o le foi e fa maruat ia o le pau se me alo fo en malo se mota ma le o ia ia e ai fa pitai le nganga fia lava ia o le ia lava ia le si da fia foi el mota sa mo vinga le tua ia o lau talenga lava lo fa penana e tu ma le foi fa malam nam le tu lunga tato pokalami ia o lo ia so tele fa pene ia le ona o lava ia talenga ia salmulianga talenga ia ngafo ia mo le fa malam la maina foi o tulana ave pasi ia o ia foi na le pasi fa mo moina tato ia ta fa vetai de tua ta vai atu ia ape o le tulanga nan pe to ia nginga me sanuanga le fionga le suitai ia wa mai vanga le sulta to pokaram ia fa vetai foi ia o le ngao mende e te tau no tātou no fautai. Wa ole mawhauwhaunga le ei mawhauwhaunga tangata le whas, whapea. Wa make ai, mo fia, a le mele wa tupu nei. E kau fia ku le whasa. A e ola wadi whasa, lau le whasa wha me le o loe la uti. Pe i fōringa mai e ise mea lo ngā ngai kua hero. Ia, a nenua kelenga fia mai ngai kanga kua le whasa. O la ere sa o le mene. Ia, o le leana wa mato whataritari. Ia, o yang wari a makai. Ia, o au lau ke makua un fofu whai kau. Ia, o maro yang wari whawhekai de kua. Ua mawhai o ngā mai le susunga ia lauri. I te tonu au se taria e whai e le whamisnonga lea. Wa whamisnonga nei. Whamisnonga nei, e le umai. O lea wa tāpena mātou te a ngai a te saili la me tonu. Ia, o lenga lewa mato wa ai te tonu o le whamsinonga lea, e a fia o mana maro, a fia o mana maro i tonu, i mea ia mai. Pe i fōringa mai, o lewa o mai le maro nei au se tāria, ioe, a se whaamata mata le lalo langi, i mea pio pio, mea tau mea pio pio. Ia, o lewa siri mora mata wasenga, o lea lea mea se lauta la reo whaasala i le suifon fitalai. An manato lato le de vest famsnonga lua ole ane ko ngasala ole la fa punga ko ngasala se lautala no que mo kwa ofo i men o me uma nei e ka nga famsnonga pa ka mo fa morianga fa morianga ave famsnonga tcheme mai pola fa chala fa ya Alo ke o fasara la ko we ia me sala leo ia masen. Ai nka fa pe ia ke le strali. Au ta vale fatamala mai se meu. Me la ga ke kula fo. Alo ke fa function. Wa o te le fa no mai. O ke le fa no mai mai fa. O ke le fa no ngal pa ma ke lo e mai vai. O nga au e mai. Ia ala wa e mai fu da. Ia.
Ya menga e po le ale me o ia. Ah, e mo ko la le ma sanga pelo. Ah, ele va ko pelo o ele fa aka. Ah, ele fa ele skiti. Ele vo pelo le ali pe nga. Ya ko ke po le ia. Wala se senga mane mo ko fo ika fusi ele mo me le ala vai ke le fo le kana se ko. E ang la ver ka vale sko inga o so ko inga pala mane mai te kulo. Ka lo sko inga pa ule vang ule le kula. E ko le fa mal ko inga mari se mai. Ano, ingat kamera ko, ingat dia balik ser faku. Ola ka ka sa sko inga e bo mai le fa ko se mai ro ka ro ko ule vang wa. Na de ai diskaval. Ia va ko le so mai ko se mai. Ia, ai ko nga me ngi. Ola ka ko me am fa. Ah. Le ko ka ko ngi no. Ola ko fa sa o me palangi. Ele ai deixa ya Samoa. E pure ala ko ga ka o New Zealand. Mali ela. Ah, ele os caída ko la fo New Zealand. Que la por ko na vale. Dia da. Mai o le melo fisilingi, e fisilingi o DJ na. Ah, o palangi nga no DJ. Agora foi a ka ko New Zealand. Po fera o que nga ma sa. Ele ama se fa fa ki ya. Fa ya lu fa ku wa o le mi kwisi. Ai que la ko lo adi ka o fi o fisilingi o. That's DJ. Ah, wala ka ofi am sitting yo. Me la nga le nga ye. Le la wo fa ke le le la wa ni ya nga me makanga. Me makanga me le ku le mai me cha ku. Ai, awa se wala ka ko fa ko me ye. Ai ku ke so o ya ku ke le ye. Ele va me pa la ni. Yo. Mai wo ko ula na lo si ku la fo yo at pa mi mali. Vamos cá se a famava o ano que o ano que misca o fofo calai o vole ba famava lá ko oi e era o caco e era vai no pelo só tinha mari aí ele esse aí esse ele era o vai ele macango fi não Samoa lá com o mau lunga long kulang al Pacific malalang yako mau lunga kulang malalang iyo Samoa ngai ka mai ang kamfang au mai fi ngau ale la vai ki pe la fi me ula la ko man la lang samo a samo ele ula isi mali la ele ula se samo la ka fi ngau me lo kekeli e fi ngau fa sai di malo ele me sa man me ami ko ele ku lang nga ya one fa mai matu senga fa mai nga oso le mai faku le loa po se mini stroke o le CT scan MRI maka o kia le vave di pocket fa le mai pe yo me ia makua fa fe nga oso menge di poki fa pengei o le me fa mai foi o le fa le kongu le final scan o ka ko fa le mai le fa mai matu senga ale an ba fo anga na esere number plate so le kavale. Yeah, hero. E kere a me sitting ia. Awai, ole me ia. O me ia ke fa ku pu ia cha. Al mer kan ka e kere ma fo fauma. Fai me sa. Admit. Ma di me wo ia. A vai o ku mo, A vai o sa ka vale o sa. A o fe ko na me fa per nga so mo pero sol. Vai mau e mau vai faria al mena ngalo ku fungi mo ka fai le me ko mo fefe to ka sa on fa me sa al mena mo ma kere ye ki nga vai me le mo ka ko vai ko la mo ko mau ai ka mo fai e me milo ka pa que se me le ka ko vai mo ko ye ki nga ko vai ko finga wa ku elang pa pu sai sala finga ma pu sai sala mumu ya o le si me finale le tu langale le finale de le fams nongale ma to ma le sunga laudi le wo fingol hero o le tu langale wo ye temine o matua I fia le moto sa movi ingole tu le se de bala mai chau fa fe tai to le fo fa fe tai de o de mataudia
o lea ua uma faile ua faile le whamsinonga. Ia, yang wali, Februari, mati. O le mera lewa tupu teimi nei, o lewa o nei tā lai whai mai e le loa lauri. A lewa in matu tapenanga, e mae a lo le sunga ya lauri ma le tūlanga lewa matua ngai lo le wali ia. Langa ua matua pelongia, le lewa le FP o nei whetalai. Awal whai mai Australia mea na. Ngā kai sa moko mea ngai whai ma awe whamsinonga le whento whai ai ati umaru matua, tō whai le whionga i atu i whaasinga. I le ala wato mai nei, ia e se se ral po kalame le wato whai mai e le mea lea. Ia? Le ua tā pena, le e halu wa tā penanga ia. O le tala ta māma tina mātua tole fua, alu iai. O mātua ta talo rina, alu iai. Alu iai, tu a toa ele mālosi o le po kalame e fi nau ala me o tonu. Ia? E iei paka kua o mene ila o whionga le hero. Ia e, o lea e tari tonu mātou o le mata whataritari a yang wari, e misi lo yang wari. Ia lope te ua wawena matoa nga ia, tu pe o le langa le tele tangata e fisiringia lo o whionga le hero, e leo a mai a le fasa, e leo a mai a lato po kalame, e leo whataritari noina. Aisi a, langa le lato te loa le mea wa lato whaia e leo se mere lei. Ia, a tonu na e le maua i sa mua whamsinunga lea, a le a maua ni Australia. Ioi, ia te tau whaine e au, te su mai te au wai whina le te muli mawina, wa o le amatua mai lewa lau whai niu so Australia, a watu le lalo langi atoa, le pio le tato malo. Mana ia fo i sau noa ngā le whionga te taisili hiro. A whaila e whaia i nātu i nei. Wai mau ki ngoa e whaia inga. Wa fo i lai ei umalawa ia wha mau ngō nei mea. Ia na tautau suua mai fo i nei sa moi tono parimene. Ia mea vadea lau maa ngai a ken. Ma koa, ia whila tala le rinwhai atu ia te ulua. Paftai fo i nian tatou tala noa mwhasoa i ngā kiri sau. Nā kona tu alalo le mea au na whai. Pafkai a te ulua. E whitala i fo lo finalu. Ai maso lua loto te tele. Papolea lava tala e whai atu ana rua le loto te tele. E le ma whai anu pa au nei mea. Lea la mo tu hola tala no hea. A wala se ese fina halo le tu ni mea. E le mana mo mala au. Wala fa oso me le au a. E ilu manga inga nga. E kaka ho ye o ka se ke o fo so de nga kali. Na ka pelo, ka singa pelo le fio i nga Australia. Ne ngofo ngei ma ole mo fa ma ho. Fa valea mai lau. E fai media. Le mo kola tala te uru. O le ala la fa longo la langi a koa. E mo i uma mea ka fe koe. Ma la. E la ka kwa mea uma lo no fa singonga mea uma i fa mabonga. Wanga mea i fai ko pa mingi, manga meng fa maungia. Ele pa mingi nga mea le fa oi mai va nga mai fa fo le container ele afi mea un penga. Fa maungia ko pa mingi. O mea uma ngala ka kola nga mo ngi lunga evikai. Manga fanga nga mai fa so kula fongo mea uma. Le la va ngi e mena nga le mala mai le va nga le e ala fa kai le ulo ke ia ala nga le manko o fa nga ia le meno a ilo ia wala ka ko ni mo mo kupi ia awangi sola Moi. awangi ko ya no ko le case ko sola mengi sa mo fa pe e le fa o le ai a waru le fa le mea na le ka ko le fa mo ku mea Ma la. ka ko fa la fa fe kai e ki ka ko le fa me la wala le ka se le wala o me le ka ko fa ka dia la ma singi langa e ka mo la ko pe al ke ni fa case Mo ide. Ko sai. O sai la wa whionga hero. O le pe vai mai nga o nga le whionga te pau fasina ya to le forma. Pe vai fo ile le pe u la mai ma vai ma wala lo mai. Ai le lo. O le por kalame o le el professor. Le el professor le whionga ya Dr. Fuad. Le fo ia el tai sili o le Grand Chief o Papua New Guinea. Ia Papua New Guinea mo le Australia. Ia ala wa whionga fo ile superhero wa le man wa loi tono al palemene. Ia le o mai su mai o ka ko ba. Le ala ne mateloto te tele ai. E le ai masinga kau. O le si mea whina lea. Ka mala ko me pepelo. Le si mea hero. O le tulanga lea i te tono le su nei. O ro au sau ai i le sua fia me.
Sau ai mo le sua le finale le faipule ya mulpora no rosa. Sau ai mo le sua pon pasio. Sau ai mo le sua olo. Sau ai mo le sua le tinu. Sau ai mo le sua faipule ai finale le fai mata. Ah. Ya. Wa vai lai su ne sau tutun. Ah. Ai pe o le fa ulu mai le sunga laudi. Longo vinga la. O se matu wama na ia tele. O le aso su e lo i. Langa vai o te dei loa la. Wa le fai mai la to e leo loa laudi. A fai la le fai mai la to la wadi i e ngei. Le fai la to fasal langa e leo loa laudi. Ai longa fai la wai loa fia men nei mea. Ai longa fai la wai loa pon fasio. A fina tuala pon fasio nisu. A longa fai la wai loa e fina le olo nisu. O te dei loa la pora menenga seki laudi. Pol menga seki laudi le to vaenga. E whaka ape atu mea stadia. Ko sa lawa fionga lawa fionga le li fai pule. Ko sa le ala asao mai ia le wapako mai o Samoa. Ale ala asao nei kau ko le wapako. Ai awal palang i Australia nga le wapako. Le yon mede to fai tala finale ainu. Ni se. O le mea malama le tunu. Langa o le mea le weinei. Ne ho mai o mai le malo. Ia au ilunga o mana faila o le sunga ia laudi. O mea i e to tonu, ne me to tonu, le wha atari e lo ia. Na o le teime a matai, koso mai umana vaanga ni ne Australia. Longa vinga, o le a mai umana malo e koso at mai ne Australia. E mai e wha masino i le tūlanga lea, la su e ai le pio pio. Kusanga wa waku ko wana au lia i whatau tō ina o ko wana lau fionga le ni whaipuri. Ale ala waku leo ia wala au lia lau vaenga i e o mai kulko de Australia. Olha bem mal ai. Olha bem mal ai ele que era o mal suposto. Nga wa ka ka mali e mo fa pe. So le café fe le mal, lo si de o o rua ri mo ka ko kala. Po vai les po kala mo sur ka pe ka ko. Olha, o vai da ele me. E ku langa le o rua mo ka ko kala. E mataria foi. Mataria foi levo o mana folfolanga i lumo mamaro le tinu. O ke la koe kaloka le vanga re. Ia wale mawhai, ia le whaatari e si o laku. Ia le o mai. Ia o mai roi nei. Ia wale lei, e le umai nei. Wale mele ne fina le te mana pe ia malamalama. O le ka rai whai me e o loa la uti. Ia o mana batula o whamtalanga i le mamaro le tinu. Ai e se leo sa valevali i fupe mifutawa leo. Ai vai whai la uti. Ala o mana tau e da vala au ia i le hero, le superhero. Po atu. O na whakari mai le... Na whakari mai tole fua i Australia e whina le mod whamsinonga. A o le mele au whale loto. Po o i loa lai fia mene i mea. Po o i loa e fia mene i mea. A wai e le ese mai mawhai e tamai taipare mia. Pe a watu le awhina le walaulia nei a alo i Australia. E te tauna e sau tonu te tūru whamsinonga i Australia. E mai se makanga o whai nei tangata o te le loa la. E te tauna tari mai. Langa o le tai vai nei. O a makala audi o mele tu tonu. O le makamaka o kia. Ka no faz pare mia. Mas ka pege. Essa hora foi uma coisa que eu fiquei ele. Ele lolo tu tele. Mas tu forte sul pasene, o le o mo ka ko malo. Al pouco la leva. O le pe o malo ka ko. A fa mai fico ele se fu. Ele fico ele o. Ele sa un alfa que un al meu pi. Ala o fa pele mesmo ka ko. Ala o ave malisi un po mo. Ela un afirme. E pa ka yo le la o le sa fico la tina. Ia fai role mo ko finga un ko ngor paki. E ma lo ia fo isa kula ke ni. E o fa mai lo ia kia ma ko. Let's go in. Ia ko finga ka ki ia fa pe. Meski lu ka ko mano lo sa ka ko su ko. Ia ma la ko kinga na ka ko le finga mo. Mo kinga. O ka le li fa la ia finga lo is. E ai se nga me ko mano si. E aí le ole nga ka finga, ka ko finga o le mea sao, o ka ko le ame o komu. Fai le mea sao, ese se le mea la fai famsonga. E pio le unga famsonga nga mai, e le fiku e ongo ki nga. Na ma ni mo fa mai. Ko ya ve. Ia, e le loko la sino ia nga fega ke mo mo. O le o ya o ma famali mai.
Ele ku su sa ko lo ya nga so ya lo ifa. Nga la kwa sa ko malo. Ai malo ka ko. E o ki nga. Ya ka. Nga fa ya ko. Nga ko fa fo nga ko fa ka uma ye. Ele nga ma ya parang ele i ku fo ye ke uma le nga ma fa ma nga o le o ki nga le fa ka kofi. Alo singi ro ma pa mingi sa mo ongi ma ko va ya ki ko. Malia la. Oi, wa ka va pe nga ka fa mingi nga. Le fina winga na me sa le just pet so ya o ka ki. Fefe. Me ka wa fefe. E nga o kuli ma o mo. Ma ve fa sinonga ma malo. Ko mai lo la uri ko fa ya. O ala va process le va pe. Ia awangi ia me por palmin ko ko me la kulo ma ora kule lo ka usanga. Lan ma fa ko foi lo ia ngi. Ia poli. Ma ia le nga waru process at palmingi. E fa nga ia mai o fa ko lo le ia. Se vai ficar ele com uma fonga mais, lá lo vim mal cara le ya o esao ele ya o but no one is above the law. Bo ele Ele é above the law para mim. O constitution is supreme law. Para vai. Abi. E vai ficar lá separando o que ele faz. Nenga o ia. O para o que lo que pigi. Lá me ngai. Ele foi vai. E como cara al final vingo lá Milton. Malia Sua malia maka ngofi wa lo mau I mo e re ko ka wa sa ka ko fa nau e wa sa ka ko ki fa nga ka mo ru ka ke le ye ka ko kai no la ko ko ke le fa ro ke le mai ka ko ku fa ka se ke mi Malia e ora me le ke le mai ka ko por kalam e ke au o se ava no ar ngi wa mai mo ka ko Malia wa me mo ya fa fe ka ko fa fe me ka ko ko fa ya me le me fa ya ma wa fa fe ma wa ngi ma ko ko fa ma ku la fongo o pa ngi o su fa ko ma ku la fongo pa me pa sal ka ngo ku ka por kalam me ko au ngi ka ngo ka por fo la me ka ko fa ia me ala ma ka ngo ko wa pe ala fa fe ka mi ke ya o pe ngo sta ngo na va fa me ka e ko inga wa Iko singa umi il Pacifica ko me ko me ko pale bia ma me va penga ma hero e va fe ma ira no vai ko me fa sa al po ko ma ka ro fa ko fa le so ma ka ngo a mo fa fe me ka ko me Malia la a mo ngi le fa la me fa la ne fa ka ko kala me asa ya ko la o ma lo si me mon Pero lo que le ngai ai. Esa, ke mingi, na mo ila kala ke o. Na ka ngaka la bala mo ila ko me o. Le o ye. Malia la. Ma ka ngaka ho ye lai. Ina ko pisi se musu ke se kala. Maka ko. Ko ile ai le ora fiola ka ko. Ioi. Ma o sa mo vinga le tu fa mo le ko le fa mo ngaka. Malia la. Ma ko kiri mga ofisi ko pengi sile ala ka ko me. Malia. Agora vamos e faz para me caco. Passear meu campo foi carro filme mongi mon mesa. Ia ka ko mela ka ai ku ama. Yo. Mai ka mai ki. Yo. Ole me. Ala ka ko fe mini foi singa. Ala mini foi singa fa ko kala mai. Okay, doa la foi fa fonga mai a me di ka sa mo. Ia lewa amaka mea ia Australia. Ia Europe ko ke akulo ele fa unga le a pula ma pudu ia le ropo ngai mai fo ile le ku sifala dia le vaenga le aku se fam singonga ko kuila va que se fam singonga ko kuila ia mon mangai mon me le fa ku nganga me fa pene ai tu ilu mo le tua lo fa tu tuanga ina wa mai lau kengi ngai lau fiong le hero mani ia o mai le vaenga le on manga o finga le se fa singa fa ko fala inga ia bakulon mo to Samoa le ai nga mea ka ko fa masingo ia mau e loa faila ke mingai le ana wa sa ngeo poka la mengai fa lau mai ngo ka nga ka le ku o mengai le ngo sa vea ia le ngo vui ia o le ngo faftai ia o le ngo ia o ke le po lor ko fa le swa fa asiata la wa ka o mai le ngo asiata ia ali lo fa feo ia ka bo kala ia ka umai ka uma mai ngo ke pira me ke ka fa ano i fon nga sia ka ia po po nga pi o ia o sai lo le swa fa sia ka o ka ma lo nga ma kwale nga la
Ia, peneanga Ya pia. kamaronga pio makakanga e lau mai wangi lava rofonga passing. Ah. Kamanga sa osko ngo paku ki valu hole sa mo suyo vai monga ngaksi la pia kama vai monga. Ko ngo paku ki valu. O kamanga sa paku kamanga fio ki dakara sa mongo. Ila ko sa ula kale fai. Nga fio ki. Dia senga ko kama ko mi daka. Ah, na kamanga ma senga ko fio. La ngai le video dia. Le lau mai uma swafa ngai. E swafa la ngai. Wa leo ke defe mai e leo loa laudi. O swafa la ngai. E umma le famsingonga lea. O wanga ai a mai ko kong. Langa o la konge. O la konge o lo ke le fare kong. Ia mawhai ai o ngā whaisi unga i sa moe ka ngaka nge. O lea na mo mai nge furi mai le maa. Ma le mawhau. O le a mai nge kao ai kako. Ia e whawhikaya ai nu. O koe mōlonga marosi. Ia o koe furi e koe le maa. Ia ne kei mila nge. O lai o ongo i laro le maa. Ia e whakongsa i leila koe. Ia se tala fia na mo nge kis mas. Ia e o ke loa e a fio mai umai ka ko whamsingonga lea. Wa o ke kari ko. Palkala tango fia lea ele. Makakarango fo imasi o soia atoa pira. Mata feo. I me whapea i. O fia ia o le mai mosa kai minga me o whako whala inga e poa ia. Ka ko sa o e whai mea. Awa le mai fua e. Mai suka ko koe whamele whenga mea. Le maha i ka kou. Ka kou e. Mai a ka longo kui me whepere anu no. I le koe inga ngā upe whai ringi misa whingi me e whai. E whai mele si whai whaau nei a tau. Longo atu tau sala. O ia la saunia mai se le of pae tau sala. Ka mele whai whaau to le fua nanga loke vai e whai mele tau sala e whai langa ofu ila. Ia le ala whai mele whai whaau. Le ala whapopoa ko mele langa pae. E wa whamsinonga lea. O se whamsinonga le umai le bebesi o le atunu le nei. Ma le keile o nei kala pepelu ma kau whaaleanga. Mai luma e su e mai luma le whamsinonga Australia. Ia o te talo i le tua, ia lo whangia, ia whatau nuu nei whamsinonga. O te loa nei ke pisi nea fia wala ke le malo la whakalikari mai au. Ia, malo lava i la wafionga i le whaipule mo tato po kalame le aso. Malo fo i tari malo. Ia fo i le atua i stou a inga, ia ma fuafuanga o lo whai o tau a inga. Nei vai tau, ia o a inga fia lava i whapena la wafionga le whaipule. Whamanuia tele le atua i stou a inga ma fuafuanga. Uma whamanuia fo i le kirisimasi. I la wafionga le i whaipule, whamea fo i lo whaltua. Ia e meise le tau a inga li i mana i o walo. La misi atu fo ia oe wa lewa fo i tatou mafutanga ma ua mawhanawhana fo i tatou mafutanga i la wafionga le i whaipule. Ia i lunga lava o le whina wina o le ami o tonu. Ia ma le tala inga o tala moni ma le wha maoni. Ia ua le whaafonga anga na i o tatou ati o tatou watu nuu. Mai tafa e fia o le neke lope. Ia mei se fo i ta tonu lava o Samoa. Tele lava fo i o tangata Samoa. Ia o loo pouli uli pea i nei mea whai. Ia wa vea lava le tatou porkalame whaafonga mai ai fo i tau si ufafonga lau fionga le ni whaipule. Fionga le tai sili. Ia mei se fo i le fionga le profesa. Ia e sanga wha manino ai pea whaafonga mai le mano le atunu. O loo momori atu fo i alo whaanga mata o tustusi nungo apio fōlinga. Whaamanu atu fo i le Christmasi la wafionga le ni whaipule. Whaapea fo i a tupai e le vailiringi whaasalafa tapua i kuka mai sangone. Ia mori atu o nā lo whaanga mo la wafionga le whaipule. Ia tātou toi whiiroa i fo i tātou porkalame le asosā. Ia ai watu le awa noa e te whaasoifua mai ai le mano le atunu. Whaamanuia mai fo i Christmasi nei tātou pāanga. Ia ma tātou tau mawai ai hero. Ma lo fa tai sa no ala o fionga tau sala te mai tai mota. O fionga inu ia fa vai lo fo ile fionga fa sina. Taina. Ia misto ia le taria mai ka ia le pa ia la sila le tato mafutanga a le moto sa movi inga le tua i so se meo mo mai tato fa sa longa ni po. Oka le matango fio le fo le tua. Ni la. Ni la tau sanga. Oka se tau sanga matango fio. Ni la. Matango fie mai lava i la matanga i tato mato malanga atu i Amerika Samoa, ia mato malanga atu i New Zealand, ia mawha i watu ia tato i Australia.
e le mawhainto ngale. Malia la. Le mawhainto ngalo le nei savalinga. Na mata i le whaingata. Sa ta wau lava ina tatou solomuli ma toi lalo. Ai na muiti lava ia ele tatou whaamoemoe. Ele mo lia whaamoemoe. Na muiti ele pe. Malia. Le ala te minei ua matua sulu wale mea lea wai. Mai ole a te sulu tau sangfo. Na. Tatou tau whaamaloa. Wa le inga ele tuele whaititia. Malia la. Wa tatou na tangata. Na ole tua e whaia mea uma. Ai sila fia ele tua ili teimi tatou whaavai. Ta na tatou. Lea teimi. Ya masa hoi lana nei teimi lui tau ya te o rua ma tatou por kalame. Ina ua watu ia su le vanga le. Ai pita iane. E se a wala le tu. Pa lea o tatou furia le ma. Ma avea ma mea ma matango fie. Ma avea ma wala. E maua ili si avu no tele mo tatou le manu. A wala whengata. E avea mea whengata manu tau. E o maile manuia ia i tatou. E ma lo whakatai ma lo lava ni tau sanga. Awa lea sao e au rua ana lewa le whamanuia mai. E te rea mana tua la sa ruru Christmas. Lo matata po kalai muri nei ai le o Christmas. E o pewa masani ya tatou lea sa i lea sa. Ioi. Ia. Tatou whaafikai. Whaafikai le lo fole tua o tatou au ria mai lea sa nei. Wato e lua sa nei masina. E maso tatou ngai atu Christmas i le vai asu. O kare matango fi le tau sa. O matu mal tatou whaamoemoe lea le so lua skulu le na vai atu nei. Ia fo linga lofa na le tua tulanga fo lau a le chapipi le. Ia. Awai pe iam tatou tala no. Eli tupu fua me whapene. Malia. Eli tupu fua. Ai whaasino mai le tua le wala mo tatou le anga ilumana. Me se a sa moa. Ia. Mo le tole ngang whaafitai tele. Ma le whaamalo. Ia. E lau whionga whaasina. Lau whionga in u. Ia. Tau sala. Ia. Me se le tari ia mai ki mo le tatou por kalama. Ioi. E leu te lei solo muri lava. Ya so uma. Ma vai so uma. E o uma le to. Ia. E le ma whai o na vai. E fina wina o la miutun. Ia, e le au maua e pēna tatal no. O levan tā pēna tātou le atua mo aso wha pēnei. Malia la. Wa lei pai a inga mal nei foro e le tue ngalo. E le tue ngalo i to Samoa nei mea. Ma le tātou whaalongolongo atu. E hoi sido i tātou te tele ia tātou sangan tātou tau sangfou. A mata i angwani. Nisi ho tu la fono ma mea lea tātou wa ai po a mea la mai. E o mai o tā pēna mo tātou loto mi tātou mawhau. Tātou te le koe ina fo se mea. Pe tātou e salomuri se mea. Ua vea foi mea onga mea sumadia te mini ea tātou. E lea koe ei se mea onga e whenkai a kako langa uwha kofo kako mea pitisina ona. A tātou mani malo ai. Nala mea moni la. E tio koe la moi mea onga pea laka ke ingu. I vai rangu Somalia te mini. Malia la. Ia. O le talo. Ia. Tātou tau whai maua, ne skeu se mas fia man manuia mai le tua. E tātou mo tātou ainga. Tātou whanau. E a mese wheu tātou wang whao whai. Ma sa moa atoa. Maria da. E oi, tātou maua sa so fia, tātou fi le mu. E ale mwhai ana ngalo langa o tātou fi. Nau ale whai eri tau lau o wha moe moe. Moe. E tātou talo, ia maua o tātou malos. Whao e pere tātou savalinga. E le toi umi. E tasi le tau sanga le tātou te alo tu iai. Ia, o le amtalanga le ma le hawa tele ma le whaaro le tele tue mone tue le whaatai tele. Lo tau wanga le lei ma le tau waro lofa. Ia i nei a inga ma le nei vang whaapai nei tau tanga atua. I tau iatu e le atua. Taira. Tau iatu e le atua, whaatu tumo e le atua. Le tau anga le lei. So se tu. Le tino le ma whau. Ia ta mau a inga. E whapea o na toi whawhaulai le tua no nanga le lei o tō runga.
tai po i mole me alo fo le asfaleile mo au nei ma tai sili ma tai su dai tai ma tai wa ia pa manui ala vale tua ia cho mai la ta mama tina matua ia ora vi fana witi i fa pena un zato moa se ke si mas fia ia ma zato sau ia te tau sa po manvia ni na va yaso ke au le lo fo mala le tua pa tai tele to la fo mai nu ia manuia tele nei po soifua ia la wafionga le hero tai da hero te tasiri minute ona tale o le tu la iva i sini au se talia tatonu fo i o le tatou whaiunga fo ina o tatou po kalame mo nei po mo ni lava le whaaftai tele mo o tau uma lava o e o loo mafuta mai lungo o le tatou apio fo linga whaapea fo i lungo o le tatou YouTube ia mesi fo le whaafonga mai ma o tamalawa to tele o le mamaru sa tatou watunu tauia ina ia maua se whainga malolonga le leile nei po a whai fo i wai e se tala wa le tau tamali i sa moi lau whaafonga mai ia whale ia le whale o le atua lo finangalo e mangalo ai le au aunanga le maot sa moa bi i mo le atua ai tātou te toi wheiloa i tātou pokalame i le aso lua i le tae au le maleifua mai sa moa pe apule alofa le atua e momoli i ai lo soifua ma so mātou wola ia whe moli tai o tātou alofa anga mo le aso Kirisimasi pe apule alofa le atua e amlia ia ai mon nei taimi wha soifua ia mai le maota sa moa mi ingo le tua i sini o Sitalia. Happy birthday.